jing u, tuna hi, ilolhin nau khat chu aum tan. Hiti kit in chun, tuna hin, pute ho jong, pute koma kahung vaipui tauvin le, amasapen in, pute ho jouse, nachan cheh uvin chibai kahin bol thei pon, amasapen in pute ho jouse kangailutna le kajana salam kahin bol masapen in ahi. Pathen lungsetna jal in, phat sotpi hitobang program nei theina dinga chu, na kihoumat jing uva, kilamlhah to uva, ahilouleh, na kikomat jing uva ahi. Hiti kit in chun tun lha hi, keiho, natute ho jong, kangaichat ho le, kadeichat ho, nangho neiphalpeh dungjui uva tun lha hi, pute ho koma hi, hung vaitona, eiho, Kuki custom ti dinga chu, nanei mo, eiho, puma chung kalsong thei uvin, hiti kit in chun thil jouse ipat masang uva hi amasapen in, Pathen koma taona khat mang utin, tucha hon jong cha hin sungpeh uvin lang, hiche na dinga chun ahung pon langa hin, kahousapi uvin, phat patna taona in manpeh uvin tin, chujou teng tah chule, vepa in phat hin la in tin, kahung vaipon lona ho le, kathilphu ho, ijakai ho chu, pehdohna le, sahna ho, ijakai chu nei, kichu ding teng tah chule chun, keiho phat hung kichai kit in tin, pute hon achaina lang phat chu, pute hon phat hin lahpeh diu ahi ti chu kaga sei tin, hiti kit in chun taona mang ding, chadohna toh, in phat chu tang kate. Taona hin mang inge kate, kihin jeh. Eingailou va, kikhel dih neilou hatchungnung ka Pau Pathen. Vannoi leiset le asunga thil jouse nangma khutsoh kahiuvin. Hijongle Pakai, nangin thilsem lah a nachate ho neingailouvin. Nalim le namelpua neisem uva cha neiminvo jeh uvin namin theng kathangvah kit nahi. Hiche bang chun Eden hona Pakai, nathutep kapiu Evi le Adam amani a kona vannoi leiset kichai tokah kahinkho um lai sunga hiche keiho jong kijongto ding le ahiloule nu le pa Pakai Pathen umkhom dinga pha nasah toh kilhonin, adehset in tuni lhan jong hiche lai muna keiho Gelmol a panin hiche lai inpi sunga, ngaichat le ahiloule kathilthum ho nao eipehna chungchang uva tuni lha hi kihou ding kahiuvin hiche laitah hin nangma kakikah uva thusei le Pakai Pathen vaihomtu hung hi din jong katao kit nahi. Alang alanga kipah thanom tah a Pakai nakin ho hi kamanchai theina diuvin tujan a patna hi jing nikho chana hung kimang ding kahiuvin, adehset a tujan phat chomcha a kahung kihoukhomna diuva nangman beteni hihen lang, langkhat a te hihen lang, alangkhat a te hijongle, kihousoina ahiloule kimusoina, kinilkalna umlou hela, phatecha namin jal a hi chamdel a thu ho kachai theina diuvin, nangma eilamkai u le vaihomtu a hung panga ijakai chunga nangma hung vaihom ding kataovin ahi. Hiche toh kilhonin keihon jong cha kahin duidoh diu hin che, kihouna dinga chatui kandon ding ho jong, min a mu theilou tahsa natna chuthei ho nangman hin suthenga, adon jouse a dinga thisan le phe le vo va pan theina dia phatthei hin boh dingin napanpina ngaiyin hatchungnung pen Pakai Jesu minin neng kataovin ahi. Ahung kon lang le pa a konin thil hung kipo a pa ban banin thil kipo a sim tak na hin tin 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 ta chu le man chu kihou phat pui pe tin ta lo na. Kipa umin, tuni ni thum lo le i taona te ho, i sanpi. Akipat, tuni lha a pat na tuni chan dia mai hi pau. Dam tuni ni pau le, a program ho, thilgon ho, i ngaito ho. Ei suhbulhit pau, i pau Pathen in loupi, amasapen in. Kan thangvah na hi. Chule, tu ha hin, bepa hina jal in, hung kon lang te thek thek ding, jopan jong an bol tan, jong le. Bepa hina jal in, ni ha pha ni, pute ho jouse, ka ngailut nau le ka ja nau, salam kan ti ve. Khat pen hi, ka subulhit jou lou khat aum jin, hiche hi, amasapen a, pute hon, lungset tah a nei ngaidam diuvin na ang uva, amasan ngaidam kan thum in, ajeh chu, chuvai vailhahna uva hin, lutum lai chu chu lai le, angai ngai tan, dah khi, iti pen pau hi, dah hi ka hol uvin ahile, ka hetna jouse ka hol uvin. Ahin, anei sun jong. Hiche in bel a ka kikoi ahi bouve. Neigun a ka nei u ahin, kijoh thei ponte tia, mi kihet tam lou ahi jeh chun. Kalen ni. Akidomna hin. Ka hol um ka le, ka mu jou lou hel pha lou hin. Anei jouse jong. Hiche in bel a ka kikoi ahin. Ka phatpi lou ding hi, ati le, a sim ding bei jeng ahi. Hichun, tulha hin. Jouva ngaidam kan thum louna chu, ni te pi pen u, dah hi, kan subulhit jou lou ahi tan. Hiche khel chun belkang ka hin pouvin. Hiche a chu puten nei thateppi nau ka subulhit jou lou. Asum apai lang chu, aman tam le lhom lang chu, thil chom ahi tan na. Athil ka mu jou lou pa. Hiche hi, ahi na ko pen chu, akhing kan pouvin. Hiche chu tuin, Buddha nin lahpi uvin lang, kan thilpo ho, nuilhahna khat, amin na jou hitin. Dah khel a bel kan po hi pute hon lungset tah a nei ngaithem uva, kan thilpo ho hi, Pathen mina nei sanpi teitei diuvin avel in la koma ka um tauvin. Tuin i thilpo ho chun choi lut tau le. Hiche hi dah kang a kan po ahin. Na po no. Kijong ta va chu. Dah tang in bel kang kan pouvin, lutum lai sui toh. Chule, siteng ding iti di hon, kherin sumin, ti hi, 70,000 kan vaikon pi. Vana sim mei khat in. 10,000. Hi sim mei khat in. Hiche hi lutum. Hiche hi laisui. Hiche hi khi. Hiche hi keng ding. Hiche sim mei khat ahi. Chan hi kan vaikon pi u ahi. Hiva kasei bang chun. Tute ngailut na la pun. Hong chu chu a kikhong chi chi. Kan vaikon pi u ahi le. Khi jong chu lio. Kikhong. Golduia ho hi na le. Mo le. Ai ba ma ama hun khat. Ama hun khat. Ama. Hi jong ho pio, be nu hi jong jo ho pi tamo. Pon be pi nang hi jong ho pio. Kive hon, kive hon, kive pi hon ta. Na be hon bol ni na ti te, na ti do ni. A hi jong cho pi tang, hi ma ka, ka hi jong chu. Video a kam cho, hi jong cho pi. Adunga vai thing nan. Min sang nai lo ai hoi kisi. Nangin na sang masanga mi pon kisi ta la. Na la cha hi ta chun ni. Sin kal sin chu. A kichang ta. Be pan suma la ne ti. Kipa min, Pathen in i taonau sangin, phat masapen pen in ana kijao hi jong le, ani channa pat kei jao kal hi tuni ani channa hin. Pathen mapuina jal in tuni jing program chan jeh tuni man le mol thu seikhom uvin. Hitabanga hinkho damna eipeh uva Pa Pathen ahi jeh in amasapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Mihem hi ijat na kisei vanga chu mihem in program tamtah kigong nan alolhinsah hi Pathen ahi. Hiche hin igel a ahile, alang alanga, langkhat a, ikipa diu hi mai intin. Chule, tute hon, akivailhahna bangin nang vaikon uvin. Ipi jongle, da jing kiphat lam na ding tah na nei uvin. Kihon in kahethem uvin. Ipu ipa chena dungjuia chu isei u ahi. Ahijongle tuni nang vaikonna ho jouse u hi, kihon in kavel uvin. Hiche chu kasanpeh tauve, hiche chu kasei kaphondoh ahin tin. Amavang itobanga kisang dam pipa chu jing le ankong le na, ngailhahna nei diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Hiche ajeh chun aman kikai ding dan jong hi langkhat a. Paonei a ham kithona le, pi a la le, pi a ngam doh ahi, chilom chile, insung miten kikai nailou ahi chun kisei lou. Hiche ajeh chun ipi na le, ameikhai pa hi khongai jep ma tin. Na, jing le ikaitoh phat u le hin. Na, ikaitoh phat u le hin. Hichin koi bou meikhai vani kiti phat le hin koi lou chun na. Hung dih dih ahin. Ama chu kiphat lam behseh ahin tin. Kipa behseh a mi kimu ta ding ati le. Anei jouse chan khu tha jeng ahi. Kihoimo poi tin. Ati ta chu jing le hin ikai ding u, jing le hiche ho jouse hi tuna kasang tauve ti kaphondoh ti kitham a, jing le ankong le chun. Jou hi a, napa ve hi a, hiti khat ti ding hi ti tin pa chu jing le hin na. Ankong a isei lhah lou ahitai ti chu government tuna seidoh nom ahi. Ahipoi le burao chu thal le, thal a koi thei te na. Chule keini ka ama hi, ama jong hi be hin, kei jong hi be kahi. Ti la jong le kei seh seh ni sa ni na ti. Ama hi be, kei jong hi kei be sa ja hi na. Hiche chu hethem le tin, aleu le mi popo ho man ti le, tuna tin, mo le na di le hin. Nung vanga, iti le, ti le, gon mai mi ngai di. Hiche chu hin tin. Ai, pina le hin thal ta vo na. Sanna thu kisei ta na, jong jo di thei tapon. Hiche chu hin tin, adam se chu jing le ko nga na. Hi vaihom dai ta, chu kasei lo na he. Ameikhai chu na la lo na. Ameikhai chu nung le khat na. Sing le an ko ma. Jing le ma na kikai phat le na. Kai tu khat na na. Le cha le ma phong ka le pu ya le le pu ka le pu na ya se nu ma na na. Ya se le se lo na. Vangphat che che jong le na ho na vangphat ye bin. Ami na chen kit diu ahi. Keiho hi lharo lang kai bin thom ho le le hin. Ai pi jong le jing nikho jong le hin na. Ai thei chan in, na ho jong. Atam thei pi na hung dingin tepna kan nei kit in. Tuni lha i sei ding tam lou ahi. Bol ding lou ahi. Amasa chu thunom ahin i nop nop i sei thei uvin na. Tuni lha hi chan hi achaina hi dai tan. Ai pi le na hon la pen no. Tang khat chan sei thei. Sei jong leu chun na ho ho kum di ve. I tan na. An tu khat le. A kiu khat ni vam ti jong. A hial kha ma mei chu. Ahin keiho hi ucha hi pasal li kahi. Ka upen pau hi Simula ka um e. Iphem khat, khosung hihen lang, insung hihen lang, iphem khat lam mai le hin keiho hi. Alanga khu ka ga kin ting ni. Tuchun ka chanu khat hoi, lhah ding chungchang a jong ka ga che ve. Ama hin. Tuni lha jong hung ding, jing jong la hung kit ding. Tuni lha na nan pu ho jong chu. Tuni lha mama kisei chai thei dih lou ding, jing le. An kong chunga sei chai tho tho ding khat nei jin. A vel a vel a hung sangin. Tuni lha chu keini hung da hanin ka. Na hon. A bepa in. An khum jat jat nung chu, an pi jat nung chu. Nana receive phot leu chun jing le. I kihou kit uva, i kaitoh diu um e. Ati hin na. Chule, achaina sei khat nung chu, bepa kiphatlamna chu, kan sei kit na. Dah hi, adah in hin kum uvin. Ahi, hiche nia ka kihouna uva chu. Adah mong mong jong sei da tau te. An pu dan dan u chu, icha complain louva, i sanpi diu dan te. Ati chu ka upa mama in, hiche nia chu asei lha kit ahi na. Hichun tuni hin, dah chu, adah nan pu diu ahi kipa chun. Themkhat hung kum na kit na. Bel an pu jong le pha, sum an pu jong le pha, an pu dan dan uvin, kaipi le leu hen. Hung pha jon te ti khat chu, chin, ka kihouna uva chu asei lha e chun tun lha hin, dah khel a sum bel nan pu tong hi. Ka sanpi u ahi. Bepa nan phondohna bana na. Ka sanpi uvin, sum le pai jong ka sanpi uvin. Ahin, ipi pi jong le, ka pa, Tehse pu hin, Lutum Laisui kiti hi, Laisui hi anu ahi. Lutum hi apa ahi. Hijeh chun Lutum hi la ngai kasei hi, anu ti chu. Lutum hi kana lah lou in kahe. Ahin numei mankhomna jouse a Lutum Laisui kipan teitei na. Ahivang kapa hin ataigui a ping, atainatna, anu, atainatna chu, adammona, anaoneina a kona chu, Laisui chu, anpi vang chu kilom kasa. Apa, anao ma hung kipang khalou, anao suna jong kihe khalou, pi apa ding, Lutum, ajao khal khat hi, Pha kasa hi ve da ti jing chu. Ahin hichu tehsepu in ana sei ve ahin, ahin. Chuvang chu hiti ve hen, hi hen kati chu, tun hen kasei doh thei pon. Ipi jong le jing le, i don vai le, na ho si jong kimuto kimu ting. Ka u jong hung doh in tin, kihou uvin tin. Akhum a in khum vang lah u le, sanpi me u te ti vai jong le, kan san vai jong le, tu kasei jeh a chun lungmong na sa lou na. Khat in go te ti chu kasei lou na hin, phat pha, hung pha ti va, Pau Pathen, kan thangvah na hi. Chan chu, abia la kan sei lou na khat chu hi. Kipa min. Pathen lungsetna le puihoina jal a tuni lha jong. Phat ho jong. Oh, sel, sel. Pathen in phat pha pe thei uvin. Tuni nikho hi. Amang sita bang kita gom pa in ren Pathen ka thangvah. Ngaloi mul te hi, apu Henthang ni, jong Henthang ka. Amaho chu te tan tong vong pa la. Kei chu ka khangthah na ka hi. In to ni se tel te chu ni se ka ti la, ko te lai ni chu. Abom na san ki kon lang na la. Ti ve ki la mu ma. Ama ni chu te se yon ko se te chu. Khangthah se ka ngai la. Kan kihet ban nau ahi. Chule ka lolpa hi Pathen lungsetna mi chipha achi hoi ta ahi. Tapa pasal nga ahi. Sung Khang Lang, Sung Khang Lang, Lang Khulun, cheng. Icho ta chun ku khang chen. Ahivang, i sanga pang ane. I kou jong le he pa ti le kei chu ka lo ta ding le ni la. Tun lo ma ho khat tang tha mang tha vin. A pa te ho chu to loi le hu khat ka nei hi. Ahin la tun. Ama ho ki te te ta la pa te ho. Ka lo te hi Pathen phat the bu ka ti nom na khat chu. Haosa a tol su ken. Nga loi mo la, bang ngam thong le. Tui nom a, tu pa thang ya a chai ki. Bi jang a, khat in, lang kun ta pa khat na chai ki. Ko chala khat te le, la ma nang pu te le. Ka dang ho vang ka te le. Sa lu da hi ta. An la chi bai ke ngai lu na lang. Ke ngai lu na kui tan de tam ka te le. Hao pa ka tu nu ngai ti man la. Ngai ti mi ka u nu ta he. La sei le nu mo sa ko tin. A go la la chu ki du thing chu. Nam thong hi a pu dam lun na pa. A ko ma pa ko pu ne thang na. A dam tu ta. A hi le ngai man he pa. Khut la ka khut ti khut de. Tu cho se mi tu mo. I mana kia ta lo de ta kana po tu de. Pathen lungsetna vang u na tang u. Tua kipat hin i kihet tu na i kidok. Tu na ho a tha cha a hom din ka di. Ahi. Phan maslai phan tu. Ek sa the dan u cha la ram ta pa te ho. A chule, a chate ho, ta ka sei chang. Thangin jong, ke lang dok lou vang. Chutan u sung hi contact masa chu, khan dok thei lou. Thu la kan he. Hitabang ken, Pathen thu ana he, ana ja na he. Ja thu Pathen ana hoi da da. A upa na sa da ta sung sa. Hitia pan chu thei in da. Chu ne mi le so ha ba. A upa chu na a sumpi ho chu lam lam dong da. Pathen hoi sa chu mun hom lu lam pa ma kal do lu. Ai ba na na te chu Pathen hoi ta den. Lungpi a ke nu le. Chule a upa ta pa lu sang chu. Tapa Thanglun jong chu, ta hoi lang ta. I kimu le he pu he pu ti mi ken ta la kam pha the. Kei hi kam pha ka o jong hoi hi. A pha ka sei na mi ngai ta na leng do hi. Ai. Ai na. I cha lang chu chan na thei le. Tun ha kei pa na khat chu ka hung na. Ha to chu kei tunu ding ahi ta ja kipah a. Ding thei na ham thei le, kipa thu kisei le ta, ding kipa na ka he. Hatboi hi, an ngah para, Pathen thusei a hung lha para chu, ka la mu la ka na dei ka na chu. Ni nga vai hom thi. Ai le. A kiri na hung kiri, ni dia gal mo na. Ni ja na hung bang Hatboi. Ni nga ka hung he put. Yo sa ma ki la ni ken ta don. Na gi u ken ta ka ti le. A do a ta. Ja ja hin la na bu ka ye ba ka ti le. Mai nga ta ti le. I kihet lou vang hi. Amasanga pat a kihe mi ni tauve. Amani kingai lou ni kum 7 lut ta chu. Athu lam kisei lou ta lou. Anei lou hi tan ta. Apate ho, apute ho kasei nom ta. Ama keu ahin min la ama chunga pa jong. Ama December tarik 24 a kilhom ahi. Kuli pa hi, ama khu te bang thale lun khel ho, vajang te ahi ve, e jong he tin. Pastor Sung pa hi tan a kum pen a va thi ahi. Khu te va jong, kana ti te hin. Ama ho chun si to, khu to a ti le. A da pi ti le, tulai da pi chu. Amu chu kimu na ve ta, aman tampi pi in tin. A ye ku te he ho hi. Ki ho so lu hu ti ka hi, ki ho mi te ka, ang ka te ka hi ti ti. Chuti le, si to, khu to dung chun da pi ni in pon lang, si to ding ki ho ni. A tin khu ang. Sang, 70,000 ma ka pe vin. Hiti chun tukum hi ka pute ho hi. Dei le, ama dei le, man. Ana khum lou te ho, tute ho chong ka kipa ana khum ho. Chule asang in te ho, ka tute ma. Tule tuna hi vin. Na lunglhai jeh uvin ka kipah, Pathen ka thangvah ahi le. Ole. A sei tong, a dong, a sei nung tam khan te tu le, sei khen jong te khan te. Ka sei ding chu ma ban a tam thoi jong le. Tate ho sei nung thun tin. Hichan chun ken pha lang ka te. Nama ho na bol a hin a chaina lam hi. Eiho, MPO te kilhon hon na bol u tin. Kipa min. I kipa soh kei diu tahsan na min. Ahi tina le phat ho jouse chaina le insunga kiholna kona chai bol na diuvin. Benun Pathen henga taona hin mang in tin. Chuchu phat chaina hung hita ding ahin, tuni lha i sei ding, bol ding behseh um pon. I sei ding jouse chu kichai toh ngai tan. Jing nikho le a result i ngai lhah le chuchu ui le tan. Tem koi sei le, ayo pa ne nan koi sei tua ki nga ba. A koi dan ngai ngai le chi nom le dal jo kha na kisim ji le. Hichea chu pute hon ipi ti kan gel vam ti pa chea chu. Bit ho, monu hi mo khanai lou ka um ven. Ka ko lut pi thei chu mo. Ha boi chun ko lut ta de vai ti na le. Ki pui ta ding a mo nai lou lou. Sum chu tu la ve na luk pi di. Ngai ti pa ne, ini jeng la nun chu ne. Chu hin tin, ai tin na. Mo chu ni, mo chu no le. Ai tina le, be nun taona hin mang in tin na. Phat chaina hin tin, chule charon na ding hin tin, i chai jong le chan khat mo ni mi tu kom theu hena kom na. I chu tun be nun na, ki ho la be nun na. Pathen, ka kipah ve Hepa. Gal le tol um hen lang, boina jat chom chom um hen lang hijongle Hepa. Hiche ka insung uva Hepa. Nangman hiche Laigila nao Hatboi ani na, na hinpeh hi Hepa. Tuni nikho hin o, Hepa, alen aneo ka kipah uvin. Nangma min Hepa petna, petna, ka hin pet uva. Achai to geiya Hepa, tuni lha phat na. Ahung kon ho, ka tute ho, ti ding ahitai. Thilpha in bol ho hi, chulai a, pute hon jong in nei te. Hepa, ka kipapi uvin. Ka nuikhom uvin, ka seikhom uvin, hiche hi nanga kon ahi tia than ka geldoh uvin, na min loupi ka thangvah uvin ahi. Nangma min jal a Hepa, thil kibol ho le na kitong ho hi Hepa, nangma jong kipah na tin, ahung ho jong kipah, ka kipah uvin. Hiche in a umte ho jong ka kipah uvin Hepa, ka kipana ahi, ka chai thei uva Hepa. O, hin ve temin, ka sopite ho, ka tute ho, gelmol a hungte ho jong hi Hepa. Akichai teng le hin, in langa kile kit ding ahiuvin. Lamkah a boina umlou hel a, damsel a lhun theina ding jong ka taopeh nahi. Keiho jong amchang jong Hepa, jan a hi adammo le abeise umlou hel a, jing nikho a jong Hepa, ka program ho hi akichai thei a, damsel a boina ho toh nei chom khen ding jong na koma ka tao kit nahi. Hepa, hatlou pumpum le lhinglel pumpum a ahung kon ho lang keiho hijongle thil ka got ho, ka bol ka toh ho jouse hi Hepa, tuni lha phat na chai thei a, nuikhom a, seikhom a ka um jeh uva velin na min ka thangvah nahi. Mihem ka hiuvin Hepa, na anga Hepa, ka suhkhel u, ka bolkhel u um jong um intin, hiche ho jouse jong nei ngaidam uvin lang Hepa, na lungdei le na deilam banga ka bol ho, ka tohdoh ho nangin ka boncha kei ding uva nangin phatthei hin boh dingin Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tua hi social work bol ho. Chochoi le Pi Ngat le. Khelang view. Lim ham. Video. Ai. What, what? Support. Pi Ngat jong phele. Chochoi le Pi Ngat jong phele. Nan bol chan phat le photo kap di chu. Khat, amu jong aphele. Video hi chu. Video hi chu. Jing le lai plastic chair ho khu abon a hung kito ding. Plastic chair hi 400, 500 lang kilai hi a. Chilai ho khu camera master ngen ta che. Camera, Fiel, acha. Fiel nang ipi na bol, ipi na ngaito ta. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le ikim neipe jing. Ka lungna ka gel lai jing jong, nangma in nahesoh in neipe ji tai. Ka thum teng le Pakai neipe ji tai. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse nahesoh in neipe ji tai. Lungset le ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingsetna nei nahi. Nangma koma tao jing jeng te chu, nangma in bulhit peh louna nei ngai poi. Ka thum teng le Pakai neipe ji tai. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse nahesoh in neipe ji tai. Ka hinnau le ka damnau jing jong hi, ka sil ding le chen ding hin ho le phat a, nangma ka hin vahchoinau o jong hi, nanga kona ka mu jo u ahi. Ka thum teng le Pakai neipe ji tai. Kei dinga Pakai neipuina lam jong ahin. Lam suh le to hatna ka jot lai hin. Maimit lolhin lon phat dong a um jing. Keima chang in ka chil thim poi, hinla ka koma um Pakai ahi. Ka kipana ka phong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Ka hin nei tai ka leng dingin, ka dei pen le ngai pen nahi Pakai. Pakai neipuina lam jong ahin. Vannoi tena mangin nei te le chun. Ka lhing jou poi nei ngaidam ding Pakai. Itia kei bang bep nei lhen ham, na thu kong jal dinga nei som ahi. Ka kipana ka phong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Ka hin nei tai ka leng dingin, ka dei pen le ngai pen nahi Pakai. Pakai neipuina lam jong ahin. Ka jin le vei, ka nung le ma le pu. Ka hoina le ka kipana nahi. Alhing jou lou dinga nei bong, nang jal in ikim hi kei ahi. Ka kipana ka phong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Ka hin nei tai ka leng dingin, ka dei pen le ngai pen nahi Pakai. Ka kipana ka phong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Ka hin nei tai ka leng dingin, ka dei pen le ngai pen nahi Pakai. na pi pi. Chumang Pathen in hin umpi ding u, damsel in chilei tan. Singkung bang ka min thei lou, an bang ka it ka ban sei ngai um. Hitabang chan loupi le phattheina chan hi, mi jousen jong atup cheh u ahi. Pakai vangbohna mi bou chang ahi. Aw chun nu lunggu a, mitlhi lungpum a, nei taopi na tuni a gui lungta. Chun le jousing sung nei cheng da tha a. Christian insung thah kha simdoh dingin. Eng nei dinga che ding kahi tahi. Eng nei dinga che ding kahi tahi. Lungmong mo lou jeh un insung mite. Lungmong mo lou jeh un insung ngai jin. Hot ni beng eu te, achai ni tai. Pakai lungheina le insung mi kipana. Na chan a loupi e, bol dei nu. Chun Pathen thangvah in um hen. Damsel in che tan o ka lha ve. Damsel in che tan o ka lha ve. O ka nao boinu, Pakai chun eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi sel in, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o, ling chi tan boinu. King nei ding Pakai nacha hi akilneina a hung panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. King lei dingin sol tange. Hamjang phalang sulna lete. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai, chetang kate, keng nei dingin. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chinge heno. King nei dingin chetange. Hamjang pha a ka hung kit e. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Hall ahi, chule program ho, thilsona le phatphatna taona mang din. Hinna thusei ding ahile Pa Ngamthong, Haokip, Hansapu, LLP Choir ho hitin. Zote le houbung te pha, aban le te pha. Hitin. Ka taona sang jing Pakai Pathen. Ka thum te le ikim nei pi jing. Ka lungna ka gel lai jing jong, nangma in na hesoh in nei pi jing ta. Ka thum te le Pakai nei pi jing ta. Kei dinga ka sam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi jing ta. Lungset le ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingsetna nei nahi. Nangma koma tao jing jeng te chu nangma in bulhit peh louna nei ngai poi. Ka thum teng le Pakai nei pi jing ta. Kei dinga ka sam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na Kadamnau jing jong hi kasil ding le chen ding hin kho le phat kha. Nangma kahin vahchoina o jong hi nanga kona kamu jo u ahi. Kathum ding le Pakai neipe jita. Kei dinga kasam le hinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jita. Ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jita. Pakai neipuina lamlhong ahin, lamsuh le toh hahsa kajot lai hin, maimit lolhin lon phat jong aum jin. Keima changin kachil thim poi, hinla kakoma um Pakai ahi. Kakipana kaphong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Kahin neitai kaleng dingin, kadei pen le ngai pen nahi Pakai. O Pakai neipuina lamlhong ahin, vannoi tena mangin neite le chun, kalheng jou poi, nei ngaidam in Pakai. Itia kei bang bep nei lhen ham, nathu kong jal dinga neisom ahi. Kakipana kaphong jou poi, ka ikim a ikim nahi Pakai. Kahin neitai kaleng dingin, kadei pen le ngai pen nahi Pakai. Hesa nom chu ahi a le, mipi ahung kisuh kim teng le, nu Lamneilhing in vahchoi la kahin sahpeh diu, chuteng teng le program ho phat lolhing ding ahitan, minister ho ahin, pastor ho ahin, ahung lhung kimsuh tauvin, mipi ho itouna mun ding u tampi aum nalai in, seat, hijeh chun program kitup tai pat theina ding uvin, lang mun hi hin sunsuh ken lang. I Pa Pathen i thangvah uvin. Tuni nikho hi, inneinu ka u Si le ka u Sopu hin, la deilhen jong ahin bol lhonin. La dang tampi sah ding um jongle, kisa nom lheh jongle, kisa theilou ding. Amani hin deilhen chacha hi kahin sah ding ahi e. O Pakai neipuina lamlhung ti hi, adihsetna inneinu ka u Si in adeilhen ahin Pathen vahchoi ding sang kate. Vahchoi la, ngaitah in sa, Nu Lamnei chunga kipa thu i phong uvin. Tuhin i program ho kin gon, kigon dungjuiyin, ina chalha jing u hitin. Amasapen in, hitabanga phat pha kilem tah, nikho phatah eimusah u Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. I program ho, chule i hall ho, Pathen manchah pha ahi a, chule Pathen lungdei banga ikimanchah theina diuva hall ahin, chule program ho thensona phat hi Pastor Sehjalun, Area Pastor pan in manpi uvin tin, chujou tengle, phat aban ban in, ana chalha kit u hite, tuin Pastor pa in hall thensona le program thensona in manpi diuvin kahin teme. Amasan phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Program i thenso masang uva tuni hi Hatboi houdan thenga kingnei dinga lhahdohna program ahin, adeh in Minister pa hi Koitalui Pastorate Area a katohkhompi Reverend Letkholen tam masa a pastor pa ahin. Tuni hin mipi ho koma hetsah nom kahin nei chu, Hatboi a dinga hi lhagao lama akibulphu detna apa ahi jeh a area pastor pan keiman kakonpi ahi ti hi nu le pa te ho, area mite umkhom ho jouse koma kaga hetsah ahin. Agom ding hi kei kahi thotho jeh a hi kaloipa kakoupi ahi ti chu kaga seidoh ahi. Bible chang mun khat isim inge. Sam 121-na chang 5 apat chang 8 chan isim inge. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najihna ding nalima pang ahije. Sun teng nisan nasangkha pontin, jan teng lhavah in nasal ponte. Pakai in thil jouse a nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat atonsot geiyin, Pakai in navaikon navailhun in naching jing hen. Pathen in athu isim u phatthei eiboh piu hen lang. Nungah Hoijahat Hatboi kingneina dinga lhahna le vangthumpehna amun Pa Sopu in Ngaloimol ahin, anikho 23 January 2025 ahi. Aphat hi pung 11 choma ahin. Minister Reverend Letkholen Chongloi ahin, chule hiche hall program a dinga phat vop ho, houlimna phat mang ding ho, vahchoila, Pathen vahchoila sa ding ho ahin, taona mang ding ho ahiuvin. Hiche program hi abula patna atop chana boina imacha umlouva akigong banga manchai ahi theina dingin, tunin Pakai lhacha keima, Pastor Sehjalun, Area Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kathenso tan ahi. Pathen henga taona hin mang e. Lungset them ka Pau Pathen, phat le nikho hung kitol tol in, pentui le lekha a kana sutdoh u tohgon kagon ho, nakhut a kana vopsah uvin, kachanu Hatboi kingneina dinga lhahdohna ding program te ho nakhut a kavopsah u. Tunia boina hahsatna tamtah um jongle keiho dinga phat pha neidohpeh uva, kagon bang uva program chelha thei ta dinga program te hongdoh thei ta neikoi jeh uvin kakipah uvin, nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai, tuni program Hatboi lhahna kin gon hiche lai muna kahin manna diuva, kabonchauvin na Lhagao Thenga neiumpi diuvin nakhut a kahung kivopsah uvin ahi. Minister pa ahin, nalhachapu jong nangin hin mangchan lang, nidang phat danga namanchah banga Hatboi a dinga hi avaikonpi ding navangbohna ho hen lang tilkhouna thu ho jongle ahi ding dol banga, akigon banga hung chelha thei dingin nangin na Lhagao Thenga umpi din kataovin ahi. Phat vop ding ho, navahchoi lasa ding ho, pi le pute ahoulim ding ho, houbung mite ho ahoulim ding ho ahi. Program a min chong ho jousen, program akigon bang tah a hi boina imacha umlou a, ama ama phat cheh kitup tah a katol lhah theina diuva, na Lhagao Thenga neiumpi din nakhut a kahung kivopsah uvin ahi. Program abul kapat u toh kilhona, achaichan a boina umlou a, na Lhagao Theng venbitna noiya program lolhing tah a mang thei dingin, Program taphat ho kahinkhouna khu navopsah in, thangvahna nangma in pen, ihuhhingpa Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Hall thensona hin, program thensona, Area Pastor pa in manpeh uvin, achunga kipa thu iphong uvin. Chutoh kilhonin program in anei cheh mai thei u ahin, hijongle alhung kei in khatvei simdohna hin nei inge kati. Nungah Hoijahat, alias Hatboi, keng nei dinga lhahna le vangthongpehna. Amun Pa Sopu in Ngaloimol. Anikho nisim 23 lha 1 kum 2025. Aphat jingkah lam pung 11. Minister ahile Reverend Letkholen Chongloi. Kin gon phat vop ding keima Pa Dominlen M Gangpijang ahin, hall program thensona phat pat taona Pastor pan ahin mangchai tan, lemna thusei ding ahile Pa Ngamthong Haokip Haosapu hiding ahi e. Chule, aban tengle houbung recommendation pehdohna hi houbung secretary in hin mang intin, chujou tengle maicham sempehna hi anu, Nu Hatjaneng in ahin nei ding hintin, chujou tengle minister pa phat, lhahdohna le vangthompehna le maicham lhanna ahin nei ding hintin, aman ahin mangchai tengle, Lanvalui Pastorate Area Choir ho in, vahchoi la ahin sah ding u hintin, aman ahin sah chai tengule houbung te phat hintin, chujou tengle pute phat, akhatna chun apa pute in hin mang intin, ajo tengle anina a Hatboi pute in ahin man kit ding ahi e. Phat mang ding ho, ina kigot tup masat ding uvin avelin hetsahna hung kinei in, chule pute phat hung kichai tengle vahchoi la Nu Lamneilhing in ahin sah kit ding hintin, chujou tengle insung mite phat hintin, hichea hi, Pa Thangjangam Apalin in ahin man ding hintin, houlimna phat akilhanu nungah Hoijahat in ahin man ding hintin, chujou tengle vahchoi la hi Nu Manching Kholmun in ahin sah ding hintin, kipa thuseina Pa Tonglet Becha in ahin man ding, chujou tengle phat khana le ankong taona Reverend Seiminlen Haokip, Pastor, Matalam Mulen Baptist Church in ahin man ding hintin, anoiya chun phat mangnom um le phat vop pa hetsah a, phat thuma man thei ahi ti ahin, chutoh kilhonin phat thum ijat ham khat jong um tan, program kah la hi phante kati nalai lai a phat kahin pe ding nahiuvin, phat hin thum ho jong, kigingsa nom dingin hetsahna kahin nei nahi. Program isim lhah chai toh kilhonin tuin i program uva lut u hitin, lemna thusei ding Pa Ngamthong Haosapu in aphat mun hin lo dingin kahin teme. Tuni hitobang phat pha eipeuva i Pau Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni hin adeh in, Pastor pa Reverend Sehjalun, chuteng le an kilhonpi Pastor ahin, chuteng le houlhacha ho ahin. Chule sah le lhanga jin le vei a kachanu le inneite ngailutna jal a toh ding tham ding tampi hin dalha a, hiche lai mun a hung kalson ho jouse nabonchakeuvin Pakai Pathen minin kajana salam kahin bol in ahi. Tuni hin keima hin imacha tohdoh thamdoh kinei hijongle, ahung ho jouse Pathen min jal ahi ti kahen, kakipah in, Pathen avel in kathangvah in ahi. Hichun nungah Hatboi hi tuna hi hiche lai mun hi houbung mite ho hin, chuteng le insung nu le pa, asopi a unau ho ngaichang dalha a keng nei ding ahitah jeh in, lunghem jong aumin, alangkhat a kipa jong aumin, Ipi jongle, Pathen min jal a lhatho thei ding le hitobang kipa thusei khom thei dinga phat mang nom tahtah mang theilou mi tampi te lah a, eiho in Pathen min pan a phat hitobang loupi iman thei u jong hi kipa aumin, hijeh chun hiche insung a hin a u, achunga pa Hemkithang hi ningkum kum masa November kum 2003 a chu hilai mama hi dan thenga ana kicheng ahin, tuni tarik 23 lha 1 na nalaiyin, akhuti ahile hiche insung a hin Pathen hou dan thenga naote ho mi ni program akimanpina chunga hin keiho a hin ima aumpon, hijongle Pathen panpina le Pathen puihoina jal a hitobang hi Pathen loupina dinga kigomkhom, kisukhom ihi jeh uvin, hiche jouse jong hi Pathen a kon ahi ti hi kamudoh nai le kakipah mong mong in tuni hin ahung ho jouse, tuni hin program kichai tokah a boina hahsatna umlouva program u lolhin theina dinga jaosoh kei ding le opsoh kei dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Hichan chu tuni a kipa thu kachanu Hatboi a kona, chungchang a kona kipa thu kaseina hichan chun hin ngah tange, kakipah e. Limna thu le kipa thu agoma Pa Ngamthong haosapu in ahin nei toh kilhonin tuin houbung ho recommendation pehdonna houbung secretary in hin mang intin, chujou tengle ana kiging dingin anu maicham semna phat, anu ana kiging dingin kahin hesah e. Pathen in phat pha eipeh uva, tunia nungah Hatboi lhadoh thei dinga damna eipeh jeh uvin kakipah in, chule kei jong houbung thakhel a hiche recommendation ho pedoh thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh in Pathen kathangvah masan ahi. Lekha hi hin sim jing inge kating. Date January tarik 8, 2025 nia Church Committee thulhuhna dungjuiyin nungah Hoijahat alias Hatboi, daughter of Pa Thangso le Nu Hatjaneng in houdan thenga keng nei ding jeh in, akeng nei ding jeh in, houin a lekha tahna January tarik 8, 2025 a pat January 22, 2025 sung akinei in, aboina ima aumpoi. Hijeh chun nungah Hatboi hi dan thenga pasal aneina dinga houbung in alhinlelna akimupoi. Nungah Hatboi hi houbung sunga khanglai a panmun chom chom ana tuh jingin, tuletu hin Sunday School Union a teacher ahin, ahina bana area tichu Lanvalui Pastorate Area a EPF Treasurer atuh jing lai ahi. Khosung le houbung sunga dia phachom tah le fel tah ahin, in um lheh jongle Pathen dan thenga pasal aneina dinga houbung in kakipapi uvin, amajonna a Christian insung nom hin semdoh tei dingin Pa Pathen in phatthei boh hen lang umpi jing tahen. Kakipah uve. Houbung thakhel a Hemkholen Secretary, Hemthang Chairman. Tichu houbung lekha recommendation ho toh kahin pehdoh na hintin, Pastor pa khut a hin heng kating, tichu kei phat na chaina tante. Pamin houbung a konin recommendation apecha a, Pathen kithopina jal a dan thenga kitup tah a pastor khutna lhahdoh thei ahi dan recommendation ho ahin simdoh tauvin, pehdohna nei toh kilhonin tuin anu a kona maicham simna imang intin, sum ahilou ahile maicham thil mo koi jing louva ipi jeh a sim ham ti hong chu houlim chomcha ahin nei thei jongle ahin nei ding hinte. Boina hahsatna jouse palngal kaiya phat pha eipeu hin jingah chungnung Pathen kathangvah ahi. Amasapen in tuni nikho a chanu Hatloi vangthompehna kin a hung kalsong alen aneo, pi le pu, nu le pa, u le nao, ni le gangte ho jouse nabonchauvin kangailutna chibai kahin peuve. Tamtah jong chu kasei nom in hijongle thusei them kahilou jeh in kasei tamlou ding ahin, tunia maicham kahin semlona ding pen chu ahile, Hatloi twiseh a hung kijil a patna, leiset a dammo veiset, genthei hahsatna tamtah jouse hin palgal kaiya, ahinkho damna hin pe a, atahsa thil hihen lang lhagao thil lam hinkho hijongle, akhang sunga aman a, alunggot tah a hin kiman a, tunia keng nei thei dinga Pathen houdan thenga lhahdoh thei a aum jeh hin, hichan a hin Pu Hatchungnung Pathen ahi jeh in kipa thu seina le mabana alhunna insunga jong vang le ham ahin peh ding deisahna jeh in anu keima in maicham kahin sempeh e, kakipah e, chan chu tante. Tuin Minister pa maicham lhanna hihen lang lhahdohna le vangthompehna hi Minister pa in ahin man ding ahi toh kilhonin ama phat ana pe tauhite. Pathen malsomna loupi tah tuni nikho chanu it um tah le chuteng le ngai um tah Hatboinu le pa ding Laigilga Pathen in apeh lhon nungah Hatboi, Pathen houdan thenga keng neina aneina dinga vangthompeh thei dinga program kigong hichan in lhutpau i Pau Pathen amasapen in thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho chanpha loupi tah kei jong kachangin, Inzone area pastor pan jong ahin seitan, avelin ahin sei kit tapong kating. Chuteng ahile Hatboi nu le pa le chanu Hatboi in jong ama hitabang keng neina dinga, lhahdohna dinga, vangthompeh dinga, minister dinga eiga deilhen u hi kangaito le chanpha loupi tah Pathen jal a kachan ahin, Pathen kathangvahna bana insung mite ho le chanu Hatboi hin area pastor pa chunga hin Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho in chomcha khat hiche lai hin lhahdohna le vangthompehna hijongle houlimna chomcha kaga nei nomin, minute 10 tabang chuteng ahile vangthompehna ho le lhahdohna chu Pathen koma taona le lhahdohna iman diu ahin, Bible chang khat gasimdoh masang kate. Psalm number 45 na hin chang 10 ahin, Vo chanu, phaten ngaijin, geltoh demin, namite le na insung mite sumil jengin, chutile lengpan namelhoi jeh a nadeichat ding ahi. Lengpa chu napu jong ahijeh in anoija konin. Isimdoh u Pathen in athu phatthei boh hen lang. Kipa um kasa lheh in, tuni hin Hatboi jeh in jong nasatah in Pathen suhloupi a aum a, adeh a anu le apan jong Pathen angaisahna lhon hetna in jong, haosapu nan seitan, ken hilai area kapu lai in jong, insunga mi upa dan thenga jineina ana nei jin. Tunin abanin Hatboi in ajom kit in, hijeh chun hitabang chanpha mi tamtah in achan jou lou, amaho insunga achan u hi Hatboi nu le pan jong Pathen agelkhoh lhon jeh le, chuteng le chate ho phatah a khoukhah lhon jeh ti chu aga imu uvin, amani jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni hin chanu Hatboi hi king nei ding ahi tah jeh chun, Bible chang kan simdoh. Chuti ngai le, hilanga aman adei lhon a Bible chang ahin tahdoh hi. Pathen phattheibohna kiti hi moh nga a moh chan thei ahipon. Hijeh chun Christian insung nom kiti le inneipu toh hinkho nomtah a man kiti jong hi moh nga a moh jinei a chan thei ahilou jeh in, tuni hin Hatboi jin nasuhmil lou ding chu, hilai a Bible chang kan simna ban le, chuteng le i Bible hi phatah a i sim ahile, pasal ho chungchang thu sangin Pathen in numei ho angailut dan hi akivon ding chan geiyin jong aseipeh uvin. Chuteng ahile, atamjo hi pasal chungchang thu kijot sangin New Testament lang hi vet na ahile, numei ho chungchang thu kilna kisutna hi tamtah kimun, Pathen thu dungjuiya nakalson ding kadeisah in, chuteng le hiche lai Bible chang a kan simdoh chomcha a kaga seinom chu, Vo chanu phaten ngaijin, geltoh dimin namite le na insung mite sumil jengin, ati hi. Tunia hin nanga dinga kalkhat nasonbeh a, lesson tamtah najilna ding ahin, hilai hin i Bible chang a kan simdohpi hi. Na insung mite sumil jengin ati hi, tunin nahung kondohna nanu le napa le na insung mite hi sumil in atina hi thil tamtah akou ahin. Hijeh chun namalam ho namano jing ding, tunia hiche Bible chang a kona nasuhmil lou ding ahin. Suh chu nasuhmil ding ahin, gel vang nagelmil lou ding ahi. Ajeh chu tunia hichea kona phattheibohna naneo uva pat a, nasenna twi a kona nanu napa in nataopeh a, chuteng le tunia phattheibohna dimset toh tunia hi keng nei a che ding nahi tah jeh in, na insung mite sumil in lang ahivangin gelmil hih in kati nom in ahi. Hijeh chun na inneipu chu langa hin kipui in kati pon, chulanga khu nabol ding tamtah ho, hiche ho phattheibohna nahung channa ho sanga lenjo a namalam ho nakhohsah ding kanom in. Bible hi phatah a ivet na ahile numei kiti hi Pathen in akithopi dinga, pasal kithopi dinga asem ahi. Pathen in asem akithopi ding ati hi phatah a igeltoh chet na le ahatmo hi dehlou ahi. Pasal ho jolou tamtah tunia numei in ajo hi Pathen hin, tuni hin, hitobang numei hina eisem u, ahiloule nasem u hi kiatpi tah a, hiche hi miphung nachan nauva, nasatah a jolel ding mi tamtah in adat theilou ho, tunia najo sohkei ding kanom in, achaina hilanga hin, lengpa chun ajipa jong ahin anoija konin ati hi. Hia chu tunia hin, inneipu kiti hi, submissive, ama noiya um teitei kiti hi tunia hin, Hatboi hinkhoa nana chepi ahile, hiche Bible thu dungjuiya kal nason tengle lolhinna nanei ding ti kaseidoh nom in ahi. Hichun kipa umin, Hatboi jong Pathen lungset in, hitobang a antup a achan ho hi, tunin kagel lai le, chang dinga lomtah chanu ahi jeh in, Pathen in hitobang hi phat apeh hinte ti hi katahsan in, hichun ama jong akeng neina, vangbohna tamtah ahung chan a, tulai in adehset in, jipha tamin, chuteng le nupha alhom in. Hia chu jipha chu tunia hin nalutna dinga, na inneipu a dinga chu akilunghetsah tobang. Ahilouva ahile, nang toh hinkhoa kivop ding ahi jeh chun, ijakai a chu tunia hi nangin ama dinga chu jipha chu abai a bailam ahin, ahivangin nupha kiti hi tunia hi mi tamtah hi joulou ahin, nang nahung hi ding kanom in, lekha ji khat pa in aseina kasimdohna chun, numei le pasal hi planet chom chom a kona hung kisuto tobang ahi ati. Hia chu eiho gamkai khat le gamkai khat jong ipao achom bang ahi. Chuteng le gamkai khat le, ahiloule country khat le country khat constitution jong achom chom a um a, kivaipohna chom chom bang ahi, numei le pasal kiti hi ivet teng ahile, hitobang a chu planet chom chom a hung toh kibang ahi. Hia chu hiche dinmun a hi nangni kisukhom lhon ding ahin, hijeh chun nakikah lhon a Pathen napansah jing a, chuteng le tunia phattheibohna mi tamtah le Pakai lhachon kathumpeh ding napo hi, hiche mun a chu phattheibohna tamtah hitobang a nachan nai theina dinga chu nakikah lhon a Pakai Jesu Christa nadinsah jing ding ti hi tunin chomcha tilkhouna kaga nei hihen lang. Thu tamtah hin sei talouving, tuhin vangthumpehna ho kanei ding ahin, chanu jong Pathen in malsomna phattheibohna tamtah toh achetha a, chuteng ahile hiche phattheibohna ho chu aga tanlou hel a alo theina dingin, keima in anun maicham ahin sempeh ho le, chuteng ahile Pathen henga vangthumpehna kahin man ding ahitan ahi. Ibonchauvin ana ding soh kei utin, vangthumpehna chanu a dinga hung kalsong ho jousen jong lunggil tah in Hatboi hi akeng neina dinga lungthim chen vangboh utin, keiman aginga ama dinga taona kahin neipeh ding ahin ahi. Hijeh chun Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najetna ding nalima pang ahije. Sun teng nisan jong nasal kha pontin, jan teng lhavah in jong nasal ponte. Pakai in thilse jouse nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geijin, Pakai jin navaikon, navailhun a naching jing jing tahen. Pathen koma ibonchauvin ilungthim uva mipi hon phattheibohna taona hin neipeh uvin lang, ken ogin hin neipeh inge. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, hatchungnung ka Pau Pathen. Tunin Hepa, nangma in hilai insunga chanu gouloupi tah ka sopite ni napen, nangin nahin china, nahin vena, chanu melhoi tah a Pakai, chuteng le tahsanna neithei chanu, chuteng le nalenggam a dinga ajo chana pan hin la thei ding nape ta lhon a, keng neithei ta dinga nangma in nakoi ja tuni a, hitobang Pakai ama lhadoh a vangthumpeh dinga phat neipeh jeh un Hallelujah tin kipa thu seina min kathangvah in ahi. Ka Pau Pathen, tuni hin chanu Hatboi hi Pakai, hilai muna kona keng neiya, hitobanga chu inchen louchen angaitah a inneipu ding toh tunia hin Pakai khosa ding ahitah jeh in, nanga phattheibohna aume ti kahet jeh uvin, tuni hin nalhacha keima le mipi hin ama dingin phatthei kahin thumpeh uvin ahi. Nakhut banthah chun tuin lang pui jingin lang, Pakai damna in vilin lang, chuteng ahile Hepa, nangma manchah phatah ahi a, alhunna insunga, insung thusim Pakai, ana hoilou insunga jongle hin semhoitu ahi a, insung thusim hoisa jongle sanga hoijo cheh Pakai khanga suhmil lou ding, phattheibohna le lampi pha hin puidoh thei chanu hi dingin nangma minin vang kathumpeh uvin ahi. Tunin Pakai Pathen, nangman ama hi lhonpi inlang, Pakai Pathen, vangbohna tamtah nanga um chu nangin napeh a, inneipu a dinga jong inneipi phatah, chuteng le nangin insunga lutna insung mite dinga jong mou phatah le chanu phatah apan a, nangin Pakai phattheina boh a, alutna insunga chalukima hinga hung pang dingin phattheiboh din kataopeh in ahi. Minu pha le, chuteng le Christian insung loupi tah hin semdoh thei dingin, Hatboi hi Pakai, tuni hin nalhacha keiman khut kangap hi nangma khut ngap joh hihen lang, Pakai navangbohna vana kona chu nangin nahon lhah a, dimset lhasetna let lela nasunlhahpeh din kataopeh in ahi. Pakai Pathen, tuni hin ama vangboh thei nang bou nahin, chuteng le ama puihoi thei nangma nahi jeh in, ijakai hi nangma khut thenga ama hi kahin pedoh kit in ahi. Ka Pakai u, thilbol theina loupi tah kamu uva, kachanu chunga phattheibohna tamtah ahung chan ho hi, mit a kamu uva, nakol a kaja uva, chuteng le nangma loupina kaphondoh nau hi dingin tuni hin, Pakai, nang sunga vang kathumpeh nau le anun maicham ahin sem ho hi, kataonau thucheng ho toh gimnamtui banga nakoma hung lhun a, phattheibohna kathum sang uva loupi jo kachanu ahi theina dingin kachanu ding uvin, hicheng jouse hi eingailu ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Adingin la, dingdoh intin, mipi tou tin, phattheibohna keuseh kathumpeh louvin, kei dinga jong kachanu tobang ahi jeh chun, anun thil neokhat ahin gonpeh in hin pedoh inge kating. Kapedoh chaichai tengle, houbung lamkai ho le area pastor pa hung utin, chulanga hin ga kigol utin, agam kon lang iti ding ham, anei ding ho chu, chanu hung kilah ding ho chu hung untin, chibai kibol utin, hiche lekha pedohna jong kahin nei ding, dan thenga kichen tokah seh a, nao khutna um ding ahitai ti chu kahin hetsah masang inte. Hilanga hung uvo, houbung lamkai ho le area pastor pa toh, eiho sese, hilanga hin ga ding utin, hilanga agam kon ho ti taute, mou kilah ding houbung lamkai ho langkhat le ni jongle, hilanga hung, langkhat hung ding uvin lang. Ima phat hi chan tan tin, conductor in aban hin tol kit tan te. Tua hi Vahchoila area choir ho in ahin sah diu ahi toh kilhonin, hiche masang chun mou lhahna kiche teng le in koi hi ajipa ding, ajipa ding jong hi kimu le o ti hi mi jouse, le jan ham khat ni lungthena khat ahi jin. Hijeh chun, alopna che jou lou ding khat le ni in moupa jong amu nom ding katahsan jeh in, Golhang Mamang na um ahile, hilai hin khatvei mipi lah a hung dinpeh ding uvin kahin ti me. Naloipa toh hung hon o. Nachang nahi lou ding katahsan thim in. Hoiche pen pa ham ti nalungkham nalai mai thei u ahi na. Hichun, Mamang khatvei naga khut nahin dom o. Ama joh khu ahi. Kipah lheh jinge, nachepi hon in lang. Jinga ahung lou, ahung jou lou ding ho jousen jong namel kamu thei jeh uvin nachunga kipa thu kaga phong uve. Tuin area choir hon Vahchoila hin sao de. Amaho phat nape tau hite. Hiche phat sunga pe ding sei ding anei u jongle amaho phat hitante. Vahchoila kasah masang uvin neocha kaga houlim nom nau aumin. Area choir, Lamkalui area choir hi 2016 tila ana kibol doh ahitan, recording ho ana kibol hi cha kona tom ngai mama le, teng le bet tom tah mama chu tuni nikho a ilhadoh nu Hatboi hi ahin, hijeh chun, loi chanpi hen lang teng area mipi in jong ana kibeton mama jing hijeh in kakipapi nau asangin, chuteng le tuni nikho a kin neina dinga, aloi agol ho, area choir ho, ahin geldoh a program a ahin jaosah u hi, kangaisang dehset uvin kakipa nau asangin ama chunga Pakai min kipa thu kasei kit uve. Hiche toh kilhon chun imacha thilpeh didang nei hih jongle abang neocha, thil khat kagong uvin hiche hi, song leader pa le aloi ho, ijat ham khat hung jong un lang, langa Hatboi toh kikhopsanna hung nei un lang hiche hi, kapeh uva kona hi, phatthei kaboh nau jong adimset a um ahi ti chu ana hei mai leu hen phante. Hiche jou jou chule choir member ho hung ding un tin, Pathen vahchoi la khat ama lhahna jong hi, tin le Pathen vahchoina jong hi in khat kahin sah ding u ahi. Hatboi teni hung dinpi un lang. Hiche hi naloi nagol ho, na choir chanpi hon, kahin kipapi nau le, kahin vailhah nau ahitai. Choir member ho hung tau le. La kasah sung seu hi amani in jong eidinpi ding u, aloi ho, aloi agol ho lah a hung lha kit tapon tin, tuni hi ama dinga din achaina hung hitei ding ahita jeh in. Tuin abana phat u ana chal kit u hitin, houlimna phat pute a kona um ding ahin, amasapen in apa pute in phat hin lo intin, ajo tengle nungah Hatboi pute ana kigong dingin kahin hetsah in ahi. Tuin amasa in Hatboi apa pute kiti dan hitan tin, amaho in aphat mun u hin lo dingin kahin hetsah uve. Amasapen in damna le phatthei eipeuva i Pa Pathen hatchungnung pen loupina ipe masapen uvin ahi. Amasapen in kei koi kaham ti hi hung kisei masang kit. Hichu MLA ho, contractor hon ahina helou ho lungdong ahi jeh a chu na. Ahina chu program a hi vet vet le beilam sa khat na chu apa pute chu kahi. Hiche chu, ipi ham, masang laiya thinglhang lang ho khat hi ahung suh in, phai langa aloi apai amu jouse koma, ningkum a changpal leiya tin 700 kalah u chu hung kithang lou ham ati tabang a chu. Ningkum kum masa a Thangboi le Moni kichen ni nikho a pute phatna hung dinga, bel a len a lenpi pa chu kahi. Chule Matijang Vangkho nisa Pu Lamkhothang chapa, Pu Hemlun chapa Thangkhopao kahi ti hi kahung kihil chet hin tin. Chule pute, apa pute kahina a chun hin hilchen be nalai leng. Kapu hin sopi numei thum anei. Akhatna chu U Thangjang nu, Tuinom haosapu nu kani nei khu aum tapon. Anina chu ka U Thangjangam nu aum talou, kani Thonghoi ahin. Athumna chu ka U Paomang nu adam nalai in, kani Lamlhing Molnom a. Hiche chu kakimat nau ahi. Hiche kani te lah a, kani Thonghoi Laihil gal lah a, ka u sopu jong hi khat nahi ti pa chu kasei doh nom in, hiche a chu pute, apa pute phat hi kahin lo ahi ti chu kahin sei doh hin tin. Hichan geiya chu kakinai u, kakigamlhat u chu ihesoh kei tauvin. Koi tabang hile, kapa, kapu jong um talou, kapu jong dam talou, kapa jong um talou ahi jeh chun. O, khuchi, Thangpao, ahoi momo toh, o ngai momo toh. Chapang mingol kikou hiang la kho he ati mei ti. Hinla, ka u sopu ahin ka u Sisi hin. Ngailut tah in, khankho nunkho nei tah in, in a hung, in chan geiya ahung nalai uvin. Ahile, kakiphatlamna len in, imacha bolpeh thei kanei pon. Hijongle, Pathen in hitabang khankho nunkho nei ho hi heimil ponte kati nom in. Gobil lah a kisel hen lang, lingnai noi a kisel hen lang, leiko, ko som noi a kisel hen lang, Pathen aholdoh thotho a, phatthei boh teitei re kati. Ipi jeh ham tile, chondan khandan akha uvin, hamdan paodan nakhauvin, ipi kana nehsah jou pon, ipi kana bolsah jou pon, kei jong in a kana um pon, akiphalam mama in, chua chun, tunu Hatboi jong nahung ni uva chu ka veranda uva step li um e. Abang khat, eiho hi, tel sing lungpu kitam in na. Ana miss kha jong um mai thei in tin. Step ni na pa chu, step ni na pa khu tute hung uva le, achut kha uva le, phattheina hung kikap lha dinga kabol e chu. Chua chu, hiche nia chu step na kinoh behseh a chu step ni na chu nana chut kha lou mai thei hin tin. Nahung jiji diu. Mi jouse ahipoi o. Tute bou ana kibol bou chu midang chonna le phattheina pum lou ahi chu. Chulai step ni na pa khu. Hoitah nahung chut jiji uva le phattheina. Vangbohna nachan diu ahi ti chu kaseidoh nom in, tarik 27 le, napu le napi Israel a pat na jong hung ding ahin, chua khu, vel khat beh hung chon kit le chun. Phattheina chu bukim dam kati ahi. Ajeh chu, naloipa toh nahung chut dei tah jeh chun. Loipan jong, phattheina chang in tin nang jong, phattheina nachan ding ti chu. Top ta goma, tahbeh jong kasei ahi ti chu kahin seidoh nom in tin. Chule, tuni nikho a, katunu Hatboi. Chule, ka u sopu, ka u Sisi, insung ngailutna jal a hung kalsong jouse. Pute thakhel in keima kajana salam kahin pe e. Chutoh, jouseng in jong nei ngai tauvin. Minister pa in, houlim ngai tah. Ichate jong hita chu kihil jou na ham kati. Ngaitah in, hoitah in, eihilpeh uvin. Pastor pa, Reverend Pu, Minister pa chunga kakipana kahin phong e. Chule, Reverend Pu, Pastor Pu vang hi, avangphai kati nom kit e chu. Ipi jeh chu, katunu. Alhah thei pa hi. Hichu, Pastor koi tabang in, mi tamtah lhah chu. Achenna gina, kitup lou tahtah, tamtah um e chu na. Kei tunu vang hi. Kitup sel ding, navailhah banga, natao banga chu. Um teitei ding ti hi guarantee kape ngam jeh chu. Pastor kong navangphai kati nom e pu jong. Chuchu hin tin. Tunu koma kasei be lam nom chu. Jinei hi anom ahipoi. Ti hi. Het jong nahet ding katahsan in. Ala, thusim neo khat sei. Alekha simna khat a kasim toh. A happy marriage life ti khat. Gift khat, kipehna khat kasimdoh e. Hichea chun, mi khat nu hi aji nei in ahile. Apinu in thilpeh khat apen. Box neo khat apen. Box apen. Hiche hi, jineina nakipoh ding, chabi nakiltoh chat ding, najipa nahetsah lou ding. Tia chu ape. Chua chun, akipoh in, ajipa koma asei in, hiche box hi kapinu in eipeh e. Kei phal lou himhim a nahon lou ding ahi, ati le, ajipan jong ajuipi. Ati chun, hinkho mang hon tan, ahile, anumeinu hi dammo, hung dammo tai. Hospitalize ahitan, la doctor pan jong ajan ahile, jan jo lou ding condition um tan ahile. Na insung mite vailhah thei thei. Na vailhah thei u ahitai tia ajipa koma hi, na kivailhah thei u ahitai tia asei ahile. Ajipa chun hiche box chungchang chu alung thei in. Hiche box chu ipi nakoi ham? Hin choi in. Achabi jong lai chu kakoi, hon vang nan hon lou ding ahi. Lai mun a i hon de. Hospital mun a chun achoi in, ahong hon in ahile. Asunga chu, milim ni in. Ajipan jong, hiche milim chapang kichepna milim ni um chu. Hiche ipi meaning ham, ipi tina ham, ati le. Nangin kalung nasuh lunglhai lou ni ni le, kapin in vailhahna in thilpeh chu. Nakilungmonna dingin milim sem jiji le chun, atin, tichu milim chu kasem jiji hi. O, hiti chan i kichen nunga, mi vei boubou, mi vei boubou kasuh lunghang kha nahi ham. Ahile, akoma lakh khat paisa. Ahile, hiche paisa lakh khat hi ipi ham. Hiche paisa chu, hiche milim ho chu kasem a, adim phat le kajoh ji a. Ahile, lakh khat chu kani khoh ahitai. Hetthem lou chu na. Hiche tobang a chu, numei khat jinei kiti chu, lungkimna umlou ding ahi. Kinahna kibouna um ding ahi. Tun jong kasei khel lou le, ka u Sisi jong hi, ka u sopu chunga lunghan nei le, thinglhang le akon nei chu, asuhmang na dinga, aphat, ama dinga phatchom ahi chu. Hiche tobang a chu ilunghan jong le, phatchomna dinga, nahin nei ding, tuni nikho a pastor pa in, navailhahna bang le, insung miten, kinepna kanei nau, napu ten, sontah kanei na pau hi, nahin heimil lou ding. Nalunghan ni jong le, nalungchom ni jong le, nalunggim ni jong le. Pang datcha khe ding le, ding datcha khe dinga, kahin vailhah nahi ve ti pa hi. Kaseidoh nom in, achaina lang hin notang kating. Seisei leng. Sei ni lhungdoh kei nom ti vin na. Achaina lang kasei nom chu, amasa chunga, Henkithang le aloinu, Moni na, ni long. Chunga jong. Chomcha kasei, tuni nikho in, sautah kasei kit tan. Abana ho, ahung um kit le. Ikinepnau hi, minister lam kipang thei taram ti hi, kakisunna khat nei tai ti hi. Chuche chun, tute hon, abana, dan thei, hina, ji nei uva, mou nei diu ti chu, tute in, nagel jing u toh kilhon in, Pathen in, insung u vangboh in tin, hitahen ti chu kaseidoh nom in, chule, tuni nikho hin, Hatboi, hiche lai insunga kona, akilneina dinga hi. Melchihna dingin, U Sopu le U Sisi hi, belpheng lentah khat kape nom kit e. Amanin insunga nani kikoi hon ding, anjo le Hatboi nung ani juisah ve tau chu. Amaho chu, Hatboi kipe chu phajah u ta chu. Abanan sei diu le kei toh kituna le. Chu kaloinu, le kanaonu, choi hin tin, U Sopu le U Sisi hung hin tin, hung sanpi leu chun ti chu kasei nom in tin. Tuni nikho a thu sei jouse u. Isei hi, kingaidam iti. Iseidoh khau, Pathen lunglhaina ma hile. Hatboi le, alhunna ding insunga. Insung machalna le, insung phattheina in pangjo tahen, kakipah e. Tuin Hatboi pute in phat hin kilah kit ding ahin, chujou phat le, phat hin thum khat peh lou theilou khat aumin, hiche hi ina tol ding u hintin, chuchu ahi ahile, school, Ngaloimol School Board ho ti tau tin, PSKB ho, tuni kin a hi nasatah a panmun alah u ahi jeh chun, phat neipedoh uvin lang, kanatoh ding ho lungnom tah in kitoh leng kiho dingin phante ti jeh u chun alou theilou a, amaho hi phat napeh masat ding u hintin, tuin Hatboi pute phat hin kilo dingin kahin kou ve. Amasan, chapang cha hijongleng, hei tuni phat na Pathen mapuina jal a tunu Hatboi chunga kikhom thei dinga phat pha damna, phat pha damna imusah uva Pathen chu loupina chang hen lang. Kei hi Hatboi dinga hi apute chu kahitan. Kei chu koi pen kahi ham ti chu Kalthangpao sei bang chun kisei jap ta di leng. Khanglui jep ho dinga hi na golpau, na upau, HT Jamngam. Abana ho dinga chu na pu, na gamu, na pau, hin ti di hitan tin, HT Jamngam chapa lah a, athumna, aneo pen pa kahitan. Hiche kachunga teni aum tapon, aban tah le kapate ucha hi pasal nga ana hiuvin, hiche lah a chun kakoma hin, ini umpi hi, kapa Jangkhojang hin, hiche Ngaloimol te dinga hi, agangpau sohdoh kit ahitan. Ama jong ana um kit tapon, aban tah le kapa Jamthong, kapa nuichatna pa hi, hiche Moreh langa cheng ahin, Buikon 2022 kum a chu, Hatchavang Kut nia chu, eina dalhah u ahitan. Aban tah le, acheina langa kapa neo teni hi, Ukhrul District gamlanga cheng, ana cheng lhon tah jeh in tuni phat hi kei sanga sei ding kapate, hi kakoma aum talou jeh a kei chu, hi kahung mo din doh jing ahin. Ipi na hile, hiche chu keima background thu a kahin sei hin tin, katunu Hatboi chunga hin kalung u alheisel in, aban tah le, Pathen le houbung mipi deisah a, hinkho theng manga, houbung dan thenga, ajinei theina chunga hin, apute kihouvin jong, kakipapi uvin, kakithangatpi uve, ti chu kahin seidoh hin tin, aban tah le, kei hi ipi ti ti ding ham, Apu Lalboi toh hin kakihouvin, Apu Minlal toh hin kakihouvin, thil khat beh ibolpeh a phalou ham kati lhon in, hiche jeh chun dressing table khat hi kasempeh lhon in, hiche dressing table khu puten kangailut u vetsahna ana kipoh ding hin tin, hiche dressing table kasem lo nau khu thil dang jong ahi behseh pon. Itahsa poh, ikichei dan hi number one a Hatboi dinga chu Pathen lunglhaina le najipa, natehna khang, hiche insung mite ho lunglhaina nakisem jing theina dinga, hiche dressing hi, hiche lim langa hun nakisem ji ding, nakivet ji ding ahi ti chu kahin seinom hin tin, kei phat hiche chan chu hin tin, khankho nunkho ahilouleh ipi thu ham, pute hina dol a seidoh dia kilom lou, seidoh dia kilom tahtah, hiche kaseidoh lou aum kha ahile, kasopi ka u kanaote hon phat chomcha cha hung mang din kahin hetsah in, hiche chu kei phat kicheina hitante, kakipah e. Puten kitup tah a phat ho ahin lochai thei jeh uvin pute chunga jana le kipa thu iga phong uvin ahi. Tuin Jou a kaphon bang chun school ho, Ngaloimol school ho in aphat mun hin lo uvin tin, amahon ahin lo chai teng ule lasa dingin Nu Lamneilhing Gonsan um ding kahin hesah e. School ho phat ahin peu hite. Kipa umin, amasapen in, tabang phat pha ipi uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuni nikho hi mi jouse a dinga kipana chu ahin. Ahinla keiho, Ngaloimol staff ho a dinga hi kipa vang chu um behseh lou ahi. Ipi hile, chapang hinkho sem mama jong sot tahpi chulai a hi, mihil a hung pang jing hin, tu le tua jong hi vice principal a kakoi u, kanei u ahin. Tuni nikho ama eidalhah diu hi gel le, oja ho a dinga jong, chule nu le pa te jan khat na dinga jong chu idum tah, kamai tah chu ahin, hijongle, chu eiho bol thei ahipon. Keihon jong kangailu mama uvin. Kangailu ve ti chu, isei jing leng. Avetsahna chun, kangailut u vetsahna thilpeh neocha cha hijongle, oja hon 10, 20 jongle katu khom uvin. Hichu, Sir LAC in join tin chule staff adang ho jong hung in tin, lim kahin kilahpi uva, hichu kahin pehdoh le keiho phat hichan chu hung hi pai jing ding ahi. Tuin oja ho jouse chu, hung doh uvin lang. Chule, hiche thilpeh hi kin nei inge katin. Anjo a pute, houlim dan toh hi bang hung hile. Hiche Hatboi achena chana kipoh dinga oja ho sese in ngailut thilpeh a kapeh u ahin. Hijeh chun in a dalhah thei lou ding ahi. Aman akipoh dinga kahin peh u ahi. Chuchu khatna hin tua hi school langa kona hi, Ma'am Vina in hung pedoh le phante. Ma'am, please, you hand over this gift. No, no, no. Tuni nikho a chulai a, apalai a witness a ipanpi nu jong hi keiho teacher mama ahin. Keiho ngan chang kahiuve. Keiho phat le chun chu tai kakipah uve. Pam lheh jinge, vahchoi la khat ana ngai utin houlimna jong phabep ngai tauvin, Nu Lamneilhing in vahchoi la hin san tin, chujou tengle, KSO Churachandpur ho in, kin khat kadal kit diu ati jeh chun, olpi ding ham kati le, ajou khat le. Tin, vahchoi la sah chai tengle amahon phat hin lo dingin kahin hetsah in, chujou a na kiging dingin insung mite jong gonsa nam dingin kahin hetsah uve. Insung mite a kona la deilhen ani channa dingin, ol ol in chetan Boinu ti la chun sam kate. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Hello. Kipa lheh jinge, Nu Lamneilhing. La ngaitah nahin sahdoh jal in nachunga kipa thu gaphongin. Tuin, KSO Churachandpur Branch ho ti ding ham, Churachandpur hon aphat u hin lun tin, amahon ahin lo chai tengle insung inneite phat Pa Thangjangam in ahin lo dingin kahin teme. Masan tabang phat pha eipeu, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni chu kin keihon jong tuni hi KSO member, mun thum, mi thum hi kilhahna kanei diu jeh uva chu kin kan thum uvin tin ipi jongle kipa umin. Tunin tohkhompi nunga Hoijahat, Hatboi, Songpi Block Education Secretary nu, kengneina dinga lhahna le vangthumpina. Tuni kin kan, keihon kabol nom atang hipon KSO in kichepi chu, dani hen lang kipa ni hijongle, tihin thil hi, kilomna kanei uvin, chudungjui chun keihon koi tabang member dan thenga kichen nom le thilpeh neo khat hi kabol jing tei uvin. Hijeh chun tuni keihon phat tamlou pouving katin, hiche thilpeh kan chai chai le keihon kile peh ding kahiuvin. Mipi hon jong hethem in lang, Hatboi jong hethem dingin kahung tauvin, ajeh chu keihon jong tua hi Tuibong a hi pung khat le hin keiho district, KSO a Education Secretary nu lhahna kin mama kadal ding jeh uva chu phat hi kan kithum bai le hin ti mipi hon hethem in lang. Secretary pa in memento chu, hin sim lha in tin, hiche kan peh chai uva le lim kakilah u le keiho phat chu hung kitan te kakipah e. Kuki Students Organization, Churachandpur District. Congratulations, Miss Hoijahat Hatboi, Education Secretary, KSO Songpi Block. As you embark on this new chapter of life, KSO Churachandpur wishes you an everlasting love, joy and happiness, just like unending circle of your wedding rings. Thank you for letting us share in your special day. Best wishes, Kuki Student Organization, Churachandpur District. Mounu le aloinu hung ding pei pei le kipa um inte. Thilpeh kilom tah hinpe, KSO Churachandpur ho chunga kipa thu iphong uvin, tuin, insung mite phat, apalen Pa Thangjangam in ahin man ding hintin, aman ahin man jou tengle houbung te phat, houbung ho, gonsa nom dingin kahin hesah e, khonei houbung ho tina ahi. Phat pha, phat hoitah eipeuva, i Pau Pathen thangvahna eipeh masa u ahi. Tuni nikho hi phat lhakhat masang tabanga ana kigo ngaitan. Ipi soh ding ham tia kigel jing laiyin, amun tah eipui lhung thei tauvin. Chana eipui lhung Pau Pathen koma kipa thu vel vel in kahin sei kit in ahi. Khosung mite ho, houbung ho, achat le ho, chule neh le don sema boipi ho, boi ho jouse, chule pastor pu hin, chule area koi ho hin, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Tulai hi phat hi aman tamtan, mi jouse phat homtho ahitan. Gam khantouna iti ding ahilouleh, khantouna ma hi in pha deh deh tauvin. Phat homtho dan in he deh, in he pan pan tauvin. Hichun nikhat sunga, mi khat kin a, ni thum kei a kalhah ti hi phat man tamtah ahi. Kilha jou lou, koi mun jousea, hitia hi kilha jou lou ahi. Ahinla, tuni nangho, nahung lha uvin, naphat man tamtah u hilai muna eihung peuvin, jin, nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Jinei kiti chu, chanu lhah kiti chu, kei amasapen nu kalhah ahi, iti kagel khat ham, athi ding dan a kagel chu, athi tabang a kagel. Kalai na kei in ti. Ahile ani nu kalhah chu, kahet jep ta chu. Ale tahi kagel gel le, ajinei kiti jong hi. Ma address ga kisem mei mei hi a. Hatboi chu Hatboi tho tho. Ale, kinu talou ding, jat ti jong hilou. Ilou pha pha na kimu thei kit tho. Ti ahi. Hiche chu jinei hi, anu apa, asopi, aunau dinga, chu alangkhat a, ina ti so so vai na ka hi, hilou ding dan ahi. Ajeh chu mi jinei nom a koiman neilou, jinei theilou ding ahi. Hichun mi dei thei le, mi na dei thei le, cha, ji le cha dinga adei thei. Chanu inei ho hi, jeh a joh hi, kipa thu, kipa joh ding dan in kalai. Hichun damsel in, tin ajinei na, phat tin in Pathen in umpi jing jeng in tin. Pathen in Joseph umpi bangin, hahsa lai jong, anom lai jong, umpi jing jeng hen lang hile, ti chu tunia kalhah na nom, kaseidoh pi nom ahi. Joseph khu thusim khu isei a, isim a ahile, agenthei pen in jong, Pathen in Joseph chu aumpi akitin. Leng achan a, lengpa noitah ahi, Pharaoh lengpa noitah a, leng achan in jong, Pathen in Joseph chu aumpi akiti kit in. A u te hon ajohdoh nung in jong, ajohdoh lai uvin jong, Joseph chu Pathen in aumpi akiti kit in. Pathen in aumpi ho hi, ahah lai jong aumpin, anom lai jong aumpin. Hiti chun, vannoi a, leng len pen pa bantah a, ahung pangin, kel alhah jeh in asopi ho jouse ahuhdoh thei in ahi. Hichu Pathen umpi jal ahi. Pathen umpi na chang ho hi, itobang ham itile, ama lungtoh ho, ama dei le ngai a chol ho ahi e, ti chu geldoh ho kit utin, mipi ahung khom ho hi, hin, innei ten an hol ahin, hiche kikhen phat le, an la khom cheh dingin jong, kivong le hen ti jong chu kan tem sonson nalai uvin, kei mi upa hi na langa kasei ding chu, kasei nom chu, hichan chu ngatante, kakipah e. Inneite dang hon na jong diu kham, umlou na, umlou ahile kipa me. Tuin, iphat u, aban u nachal u hitin, inneite a kona houlim kilom tah, insung mi upa a kona ingai lhah thei jiuvin, achung uva kipa thu iga phong uvin, tuin, houbung ho phat hiding ahin, khotol houbung ten phat hin lo uvin tin, program dungjuiya hi houbung te phat chu ajou langa chu ana hiding ahitan, hijongle tua hi kan pe pan hin tin, ama houbung hon phat nahin chai tengle houlimna phat hi akilhanu nungah Hoijahat hiding ahin, Hatboi in phat nahin man jou tengle phat thum ho kahin tol ding ahin, hichun phat mang ding ho in, phat eikipe hih khante, ana hipin lang, phat kan pe thotho ding nei ve. Tuin, houbung ho phat ana pe u hite. Kipa umin, tuni nungah Hatboi vang thumpina le keng neina dinga, hiche kin a, program a hung lha, Reverend ho ahin, Pastor ho ahin, ahilou le, houbung mi ho ihiuvin. Tuni nikho a kin le long tampi nan dalhah uva, hiche lai kom mun a kimangcha dinga mun le phat te ho, ilungkhom theina te ho hi Pathen phatna jal ahi ti ihet jeh uvin amasan Pathen thangvahna kan pe nahi. Tuni nikho a hitobanga hiche lai kom mun a nungah Hatboi kin chungchang a ihungkhom nauva hin, houbung mite hon jong aphat chan kalen thei pouvin, chule kalamto thei pouvin. Mi lhomte kahi jeh chun, hoilang lang ham a kakihom u le, keiho jong kakimudoh theng tapoi. Jongle la tu phat na, houbung mite thakeh la kahung dinna hin, ahung khom ho jouse hi, kajanau le kalemnau, keima houbung chairman Pa Hemthang in, houbung mipite thakhel in salam kahin pe uvin ahi. Hiche chu hung hintin aban le nungah Hatboi hi ihetsa ma bang uva ama hi nungah mantam tah ahi. Area langa jong, ahilou le houbung langa jong, hoilang hoilanga jong hi, ama hi ju e banga, sulhai toulhai thoa, hitia hi akhohna chana hi, lhaile lhaile jing ahi. Ahivangin ama khenkho ahilou le, ama kimanchah dan hi, ken jong kamna muna penai, kavena kangaito kahi, kakipapi lheh jingin. Hijeh chun ama jong, nungah hinkho hi kum 20 le kum 8, kum 9 ti ho tabang hi ahin mang tan tuni nikho, tuni, January tarik 23. Tuni nikho in ama lhalona kin program iman theina ti ho jong hi ama kitahna jal le ama phatna jal ahi langkhat a chu ahivanga ama hi tuni nikho in keiho houbung mite jong in kangailu uvin, kakhohsah uvin, kahomtho uvin. Ahivanga kangailu uvin, kakhohsah uvin, kahomtho uve kati vang uva chu tuni nikho a Gelmol la gollhang Mangboi in aman ipi ti ana vel le dia hi tunia hi puidoh dinga gol hitam ti kagel a kahile, Mangboi jong vangpha kasa in, Hatboi jong vangpha kasa in. Ipi jongle la amanin jong akhang hoilai hon hi, ipi ham lungna chimsena aman kihon mai ahitai. Hichena chunga tuni nikho a nungah Hatboi in agol apai te chang area aloi agol te ho atohkhompi chang ho jouse welcome na le nu le pa te ho, pi le pu te ho welcome na hun le phat ahin gon te ho hi kagel a kahile, eiho jouse jong ivangpha uvin, imin u jong apha in, insunga anu le apa, Pa Sopu le Nu Hatjani amani jong avang hon apha in. Hijeh chun tuni nikho hi, nehna hi nang donna hi nang ipi bol le, tohna hijongle, hitia hi milhomte kahina chungchang, kahina chung uva hi, ahina thei kham cheh a hi, kakimanchah nauvin tuni nikhon, houbung mite ho le insung mite hon tohgon plan chom chom nei jong lang, ahung khom jeh le veisa la langa, houbung mite ho le lamkai te ho hung lou hileu chun, tuni nikho program te ho hi lolhing lou ding ahi. Ahinla Pathen in ithumnau, itaonau asana, abul a kipat a tuni phat chana, hitabanga phat pha eipeu, i Pau Pathen chu avelin thangvahna kahin pe ahi. Hijeh chun tuin achaina lama, nungah Hatboi hi houbung miten jong kangailu uvin. Adehset a jong akhanglai chenkhompi, agol apai te chang ho jouse hin, ipi kati mong mong diu tam ti hi, a chairman pau jong hin, kakoma hin ni vei lang, thum vei lang hi, ipi ham, akipah a mala, akipah lou a mala, in thu asei in ahile, kavetna kahile, kalung jong ahel in, kalung jong asen, ipi ti diu ham, ipi pena hijongle, Pathen in aphatphatna hin gonna tah olmo hiuvin, dipcha hiuvin katia kalhamon jiu ahi. Ipi jongle tuni nikho a, mun le phat ana kipe, ahilou le tarik ana kikahna ho, nikho ana kikahna ho hi, ina galjot jing u ahin, tumasanga chu, ahivanga tuni vanga hi, amun le phat ilhun uva, i program kihou hi, achaina lam ihung gei u ahitai. Hijeh chun keiho houbung miten jong, kangailu uvin, ahilou ahile kahomtho uvin, ka-in uve, tiuvin lang, phel lou beh le um kit u leng. Ahung khom ho jouse jong, nakipah kit lou diu. Alangkhat a Hatboi jong hi, kitom mai thei kit le hi. Aloipa vang chu, mi ham behseh lou ahin kamu dan ahi. Aloipa vang chu, kun mong jel in tin in lama kinungle nei ti le. Ahinla tuni nikho amahon jong, Pakai mina dan thenga, kilha ding le kicheng dinga, apatna kipatna tuni phat chan geiya, boilou hela insung miten jong, kipah tah a eisanpi uva, houbung mite hon jong tohna thamna hijongle, kipah tah a katoh khom uva, achaina langa neh le ron te ho jong, insung mite hon igonpi na te ho hi, kagel a kahel a ivangpha uvin, Pathen avelin kathangvah kit in ahi. Tuin abanin achaina mong mong a dingin, houbung mite le department, women, khanglai, ahilou le ME, hitin kakihou khom uvin, ipi jongle, houbung sunga hi, dan thenga kilha kicheng aum mai le, dangka 10,000 in mi dingin ima hi hijongle, eiho dinga hi tam mai thei ding ahin hijongle, kithokhom u ti, panlou te tia kithulhuhna kanei dungjui uva chu, tahi adang ho jousen kavet le, akilhanu ipi le kagel gel a ahile, kathangang tom in. Hia chu ken kanpe ding vang ahile, akilha ding nu, anu, Nu Hatjaneng in hiche sum dangka 10,000 hi, Hatboi mina hung lahpi diu, asum vang hi aman hung kilah ding. Hatboi chu ahop nom le thu, ahop nom lou le ama thu ahitai. Kei vangin anu hin pe nge. Nu Hatjaneng hung inte, hiche kipa thilpeh hung lahpeh u la phante. Kipa ume, hiche bol kila mai le Pakai min kingaidam. Kipa umin, houbung hon aphat u kitup tah ahinla chai jeh uvin, houbung ho chunga kipa thu iphong uvin. Program hi, achaina lam jong hi bei ding ahitan, Vahchoila hi phat hin thum ho kichai teng le, Nu Manching sahsah dem katia ahile, nute ho hi nungah lai bang lou hitan tin, boina chom chom in, tu jeh jeh chun, phat hi aman jong, aphat dungjuia hi aman nom ahi chun, tuin nungah Hatboi in phat ahin man ding, ahin man chai teng le, Nu Manching in la ahin san tin, chujou teng le, phat hin thum ho phat kahin tol ding ahi e, tuin, tunia kilhanu nungah Hatboi phat nape tau hite. Amasan tuni nikhoa phat mantam tah te ho eimusah uva Pathen chu thangvahna kape masapen in, chule, kasen katuiya pa a, eihin vekol a, kanu kapa hin, insung mi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, ajou a chairman pan sei bang chun ju eh tobang themkhat ma hi kahin. Pasal dan dan a kavaipon phat jong kisuh lou, kavailhun phat jong kisuh ji lou. Ahivanga ka inkotia kona, housetna ho kamcheng hilou a, eihetthem jal uvin jong ka insung mite, kanu kapa hin, kasopi ka u kanao cheng chunga jong kipa thu kaseiyin, chule numei khat nungah khat hia vaipon phat, vailhun phat hi a timing kicheh neilou kahi nungin jong, kakhosung mi nu le pa hihen lang, khanglai chankhompi ho hijongle, asetna lama eilahpeh khatcha jong aumlou jeh in amaho chung jousea jong kipa thu kahin phonge. Chule tuni nikho hin jan lhah chan geiya katep jong aumin, kana nang kang den in. Last minute a katep jong aumin hijongle, last minute a katep ho hijongle, nahung lut u chu kamu soh kei in. Tunia hilai muna lhangsung mi hihen lang, jet le vei a kon hung ho, eingailu uva hung ho jouse chunga jong Pakai min in athah pen kipa thu kahin phong kit e. Alhangpia chu mi kilhah nia kache teng le hin, lhahna lansah lou khun kilhi suhsuh jing ji hin. Kan kichai tan na, tunia kei a vang chu koima emotional thei lou diu, kipah tah a kikhen diu. Khanglai te, janhi chu chapang neo chacha ho ahi dan dan a, janhi chan gei lhi suh jong um uvin. Pin lou, nungah lou um kasan na. Kei gel dan chun kaloi kapai, mun danga che toh le tham jat jat nei a, kaloi kapai nungdel phalou banga, kakigel lai in, khosung, lhangsung mi ho, khosung mi hon mantam tah dan a eitun jiuvin jong achung uva Pakai min in kipa thu kahin phong kit e. Tuni nikho hin thilpha, kipa thilpeh hi tampi kabol jou lou ding ahin. Kahung kondohna khanglai, Ngaloimol khanglai, amaho hi athil a choh ti jong kahepon, hijongle mi jousen eingaichat pipen u, sum ahin, amaho jong project anei uvin. A project chu apumpia kachoh joupi ding jong ahipon. Hijongle hiche kipa thilpeh eihung sanpeh uva, bethei dan dan a eibepeh diu hintin. Hiche chairman pa le secretary pa, khanglai chairman pa hi tutah khun asam ana kiho tou in, hijongle hin koudoh jing in kating. Lim kakilahpi thou ta, ama hi eilhalel kei jing in na. Houin sunga khanglai kikhop jongle hin kei thusim aseina a hi chapang ho khu khop man diu ji, abang khat khu amu jum den loi jong um ji ahin. Kei hi kakikhen lal mama jing un, ken jong kangailu in. Khanglai chairman pa hung o langa. Chule lhangsunga anjo ju e banga eiseina ho chu, adang khat jong nu le pa te ho jong cha le nao te ihet thim uva, i kalhai banga lhai jou khanglai sung, lhangsung kangailut banga ngailu jou, eina sepdohpi diuvin, tuni nikho nu le pa te jong kahin temin. Kaseina chu alhinglel jong um intin, chule tuni nikho a hung theilou. Sum le pai a gal a kona eihin kithopi loi te ho jong tampi um in. Hiche YouTube a video a ahin mu tei diu ahi jeh a amaho chung cheh a jong kakipana thu kahin phong e. Hiche khanglai chairman pa, khanglai te a di chimpi doh in kating, chuchu kei phat chaina hung hintin, kasei khel, kasei val um a le, Pathen min in kingaidam ute, kakipah e. Vahchoila ana ngailhau hitin, Nu Manching a konin ana ngailhau hitin, chujou tengle phat hinla dingin Lanvalui Pastorate Area Department ho chu gonsan ana um soh kei leu chun phante. Kipa umin, tuni hitabang phat pha eipeu Pathen chu thangvah in umhen lang. Tuni nikho kaloi ngaitah Hatboi hi, kei jinei ding chungin jong pan nasatah in alahpeh khat ahin. Tuchung hi kei ama kin a hin dei bangin kalha thei poi. Hijongle tuni nikho a hi ama lhahdohna dinga kabol thei sun kahin lhauve ti la hi Pathen loupina dingin hin sa inge. Tuin, abana phat hin thum ho, aban bana kahin pe ding ahin, amasapen dingin, Lanvalui Pastorate Area, AWC, EWD, EYD, EPF, chule MED ti ho amang ding jouse aban bana hung kitol dingin kahin teme. Kipa umin, tusun hi hapta khat sung hi mou thua kiboi ding dan ahin, kipa um kasa mong mong in, area sung ahin kum tam khat khat jongle mou lhahna jong umlou, mou lopna jong umlou. Challenge sangtah in ana kibol in, tu Pakai kum, kum 2025, hiche sung ahin 21 a kipat a 24 chan hi kijom thetna kiboi ahin. Adeh in 22 ni hin Phaidin a khat, Thingkangphai a khat, ania mun nia, lhakhat louva kilo a timing jong kibang ahin. Kipa mong mong in, kipa um kasan. Ngaloi mol hi kaven, nunga um ho cha hi tam hih jongle, ahoimo jong umlou, lekha themlou jong umlou, pacha um kasan. Jesu khanglai a, Vo Bethlehem, aneopen nahipoi, ati dan hile, Lanvalui a dingin khoneopen nahi dehpoi, ti kaga seinom hihen lang. Nungah Hatboi hi pacha um kasa in, kei dinga hi area kakiloipi seh jong hilouvin, ka student ngai umtah jong ahin. Hijeh chun kangailu in, lamkai ho jadan athemin, mihou dan athemin, apasal ding jong hi vangpha lheh dingin ngaitona kanei in, kakipahpi lheh jengin ahi. Tengle Hatboi hi tuletu hin area dingin EPF treasurer ahin, amasa chun khanglai treasurer Tambeipa chun ana hin, Lhunkhomang hi secretary ahin, cha kingaidoh thei a ana um hon jong hi kipa umtah ahin. Tua hi khanglai secretary aluipa Lhunkhomang hin, Lhahvom a Lhunkhomang mama ama lheng dingin akilhendoh in. Tamong bei teng ama jong akilop kit ding katahsan in. Hijeh chun nungah Hatboi hi treasurer ahina hi umpeh intin address vang kilheng ding ahitai. Ti chu iga sei u hihen lang. Kipahpi umtah ahin, nungah laitah in khanglong hoi laitah, Pakai a dinga aphat tamtah manga nungah Hatboi ahin. Lamkai hon thilbol ding ati jong, thasetna imacha neilou a eitohpi u nungah mantam tah ahi ti chu kaga phondoh thei hihen lang. Chairman pa le area pastor ahilou chairman, AWC chairman hung intin, kipa thilpeh neocha hin peuvin katin, hiche chu kaphat u achaina hintin, abana EWD mission ho aban bana hung kitol in Pakai min kahin teme. Amasapen in, tuni nikho a channung mantam tah eipeuva Pa Pathen loupina thangvahna kahin pe masan ahi. Tunin, Lanvalui area, Pastorate area, nute ho taona, taokhom seh le ana kingaicha, ana kithum jing, chanute ho Pathen houdan thenga kingneina ding ti hi, tunia taona lolhinna hin subulhingtu chanu mantam tah Hatboi jalin Pathen kathangvah in achunga lunggil tah in kipa thu kahin phongin ahi. Nute ho, lamkai mopu tohkhompi ho jong lam chom choma aboi jeh uvin, ngansena kahung changin hiche toh kilhonin, tuni nikho a houdan thenga kingneina dinga Lanvalui Pastorate Area nanute ho jousen jong kahin kithangatpi uvin, kahin kipapi uve ti chu kahin phondoh hintin, chuteng le hitobang chanu mantam tah hin vekol a, hin seiletsah anu le apa chunga jong Pakai minin nute ho jouse thakhel in kipa thu kahin phongin ahi. Tunin ngailut thilpeh kahin peh masangin chanu Hatboi chunga hin, keima mimal a kangaichat tah khat jong asuhbulhitna point ni le thum kaseidoh nomin, inneipu holna dinga ahilou ahile, mou khat hina dinga kigongtup sela, tahsa le lhagao dinmun toumun vetoh chetna kalsong ahina hin kakipana asangin, ajeh chu, a inmun le akhosung kikhel jongle, tahsa le lhagao a kipuihoina kikhel lou, area jong kikhel lou, kigongtup sela kalsong chanu mantam ahina hi loupi kasa in, ama jal in Pathen avel vel in kahin thangvah in, chanu nungah tamtah in jong ivet jui thei u ahi ti jong kahin phongdoh nomin, thu jong tam sei tapong kating, Lanvalui Pastoral Area nanute ho jousen jong kahin kipapi uvin, kahin ngailu uve ti vetsahna in envelope khat kahin peh ding, ti chu kei phatchaina hung hi ding ahitai. Amasan, hitabang phat pha eipeuva ihoupa Pathen thangvahna kahin pe masa in, tuni nikho hiche lai muna nungah Hatboi Pathen dan thenga lhahdoh thei a um jeh in kakipana kahin phonna bana, Area Youth Department in jong mundang phat danga hiche tabang program um phat kabol ngai u chu kahin bol ding u ahin, hiche kahin bol masangin ken jong thu neo khat kahin seibe nomin, nungah Hatboi aphat dan ijakai ihesuh uvin, kei sanga nahetsuh kei ding u katahsan in, lhangsung hihen lang, khosung hihen lang, area hihen lang ipi hijongle mi mantam ahina bana, kei tu le tua Youth Department a Finance kahi in, tam masa chu ama Treasurer ahi in, ana kithupeh kahi hon jeh hin, amantam dan le amihina hi hoi deuh in kahe in, hiche jeh chun pachatna sangpen chang dinga lom ahina bana, ama in alomna dungjui hin tunia jong hin mi hijat pi hung kalsong thei uvin kakipapina bana, nute ho hi navang u apha in, Youth Department a kona mi mantam tah hi area nute a nahon nahung chan ding u ahi in, tua amantamna tabanga hi amantamna pa hi ahin puhtou peh ding jong katahsan in, chule ahin puhtou ding jong, ahin puhtou ding ahi in, hiche mabana akalsongna ding ijakai a Youth Department ho jouse thakhel in ken jong kakipapina le mabana dinga vang kapehna hin tin, Area Youth Department min in ken jong envelope khat hin pen katin, hiche chu keiho phat hung hitante. Bana EPF committee ho. Phat hi achaina lang ahi jeh in thu tam sei jong mipi ho hin imuda tauvin tin. Ipi jongle kipana jal in cheng khat cheng ni gasei tiuvin. Hatboi phatna le hoina tampi seiyuvin, tu kum khat sung EPF a treasurer in kamang uvin, kipolpi nom tah le mi kam nom tah le bolna lam, tohna lam a pontho ahina akimu in, in aumin, ahinla numei chu hitia hi um um thei hilou jeh in, alou theilou a, Pathen thutep dungjui a jinei ding ahi jeh in, ikipapi uvin, ken jong kakipapi in, langkhat na ajinei ding, pasal nei ding jong kana he peh pon, phat sot lou chakhat in kana he in ahile, akhoh ne tin ahivangin la, pasal neina ding jong langkhat na, keija ding jong, ka insung veve hung hi kit jeh chun kakipah in. Ajeh chu ama jong aphatna tamtah ijauvin, ahoina tamtah ijauvin, ija sanga phajo aman jong tahsa le inchen khosa lhagao lama pan ahin lah ding hi ikitepnau ahin, chutoh kilhon in aman jong EPF hi ahung nupi jou teng jongle nasatah a ngaikhoh a pan ahin lah jing ding hi, tunin Hatboi hi EPF in kahin tepnau ahin, toh kilhon in keihon jong ngailut vetsahna le idalhah ding tah jeh uvin envelope kipa in a in hung peng kating. Chutoh kilhon in Lhavom houbung jong tunin eihin geldoh uvin ahile, houbung in jong kipa thilpeh dangka lhomcha kahin peh diu ahin. Chuteni kan pedoh kihou phat hiding ahin. Chule, EPF secretary hin lang um sunsun, pastor pa ahin, lim ga kilapi tiuvin. Itohkhom sung uvin lim kila man hih uvin, tuna kila u le akichaina hijing ding ahin, tun Hatboi hung ding in tin, hiche hi EPF in bol thei sunsun ahin, kipa tah in san. Hiche hi, tun lamkai hung u, pastor pa. Kipa umin, tua chu houbung langa hin, chule area langa Pathen thu houbung toh kisai lama atoh mun, atohna hoa kona pachatna le kipa thilpeh chom chom ho ina mu u ahin, mi mantam, ju e tabanga mun tina na ti chu aban bana jong a result hung kiphong nalai ding ahin, jou teng le social a alhaikhompi ho phat jong ina peh thotho diu ahin, tuin anute phat hin peng katin, anute hon phat ahin chai teng le anite jong gonsa na um uvin lang, amani chun phat hin lut dingin kan hesah e, anute. Anute bana dingin anite. Amasan hitabang phat pha phat hoi, mihem kihoulimna, pen le lekha suhto a program kigong ho eisubulhit peh uva, eisempau Pathen chu amasa penpen in thangvahna kahin pe in ahi. Aban kit le, program ijat in gong jong leu hen, gal le tol nei ihiuvin, gal lai ihiuvin, gal nei ihiuvin, phatah tah a kipa nop, kipa gol nop nikho hen lang, kipa ni hen lang, dana hen lang, ka nikho hijongle program te ho eibol theinau hi amasa penpen in jong, frontline gamgi china volunteer ho, amahon gam phatah tah a angah uva, asunga eihon program nomtah eigon uva, Pathen toh kithoa program te ho ibolsah u, ilolhin theinau hi volunteer nam sepai inei ho jeh ahin, amaho jong tuni nikhon amahon gam phatah tah a angah a, program ho phatah tah a eiman thei jeh u hi amaho jeh ahi jeh in, nam volunteer um ho district mun chom chom a gamgi china nam sepai um ho hihen lang, volunteer ho hijongle amaho jong tunin kajana kahin pen ahi. Chukit le, Hatboi hi mi vangpha ahi. Keiho hi nanute ho, kanute ho hi khat le ni ti ho bep um ahitan, nang navangpha in nanute ho kadam soh kei nalai uvin. Hitabang kin loupi ho nahin gotna, nanute ho keiho jong tuni nikho a kipa thu seithei a neikoi jal uvin, nang chunga jong kipa thu kahin phongin ahi e. Nanute hon bolthei imacha kanei pouvin, kakipah mama uvin, kamai u alhai in, kamai u a-an in, nang jal in, keihon bolthei kanei pouvin, sum themkhat khat kadong uvin, Ukhrul District a jong aumin, nanute, Chandel District a jong aumin, tuni nikhon kahung kim jou pouvin, nalhaset lou ding ahin. Chukit le, anute ho jong ready sa um uvin lang, nahung soh kei ding u. Hilanga hi lim ikilahpi ding u ahin. Nanuten bolthei imacha kanei pouvin, sum kabolpi, kaho, kadong uvin. Ponve khat kachohpeh uvin. Hiche chu, anu Boisi lamkaina hung intin, anute ahung jouse, nabonchauvin. Anute ahung jouse chu, nabonchauvin hung uvin lang, hiche kabolpeh u, kapeh u, kathilpeh u ngailutna a kapeh u hi, naphungchanna a, nakingneina a, hamjang phatna nei in lang, cha le nao tampi hin hing in lang, nam lentah hin sepdoh dingin, Pathen in phattheina boh intin, hita hen. Ponve kachoh u hi, tulai min ponve khamtang ati ding ahin, ahin keihon. Tulai nungah khangdong khangthah ho deidan a chu Aizawl pon kachohpeh uvin, amo chu sum a kanpeh tho ding ahiuve. Phat pha eipeuva Pathen ithangvah uvin ahi. Hatboi phatna le ahoina, aloupina ho chu amasa hon asei jou tan, ken sei tapong ting. Tuni nikho hin Hatboi hi kanaote lah a ngailut um tah khat ahin. Tunin anite ho hi mi 20 lhing deh kahiuvin, ahivangin tamtah um talou aumin, ahinla tuhin mi themcha bou kaum uvin. Hiche chun ama kangailut nau le ama kalungset nau kalhah nauvin, Nining le Mangchanu chun hiche belkhu hin choi intin, Hatboi anu hung ding intin, Hatboi toh palainu toh hung ding uvin tin, anite ho jouse mina, ama bel vang hi anop le kipoh ding, anop le dalhah ding, ama thu thu ahitai. Kapeh chu kei kin ahin, chu chu hin tin, Hatboi hi Ruth bangin mou pha hin lang, nache nachan a, na insung mi semtoh le mou pha hi dingin, nanite ho jousen kan ngailutna in kan lhauvin, chule tunin anite hi uvei chin jong aumin angap le hung intin. Tu hi anite ho hi khat London a aumin, khat Nagaland a aumin, khat hi ahile Kangpokpi langa aumin, Sapormeina. Adang se hi chula um sunsun kahiuvin, tuni hin anite ahung um ngai le hung ding intin, umlou le keiho changin kan peh diu hin tin, hichu kangailut nau, kathilbol un tin, lim kilang un tin, chu keiho phat chaina hitante. Kipa umin, anite in kilom tah a thilpeh ahin nei toh kilhon in tiun anu loi ho phat ana piu hitin, anu loi ho in phat ahin chai teng ule, Songpi Area KSO, chule Saya ho phat lo dingin gonsan ana um leu chun phante. Kakipah lheh jengin tuni nikho chanu Hatboi lha dinga naiya gamla a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kangailutna salam kahin bolin, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Tuni a hi anu loi ho akiti ahile anu hin loi chu tamtah anei ding ahi. Ahinlah keiho chang hi khannou gol kakiti uvin. Neocha kahi uva pat a, khosung khat a hung chengkhom a, hung kivop peh a, Pathen lungsetna jal a tua jinei hinkho a hi mun chom chom a hung um kahi uvin, hinlah tuni nikho hin kaloinu CC in chanu mantam tah alhahdoh na dinga hi kakipana jal uva thilpeh neokhat hi hin nei vinge ti chu kahung kigon u ahin, chule Hatboi jong hi akeng neina ding mun a hin hampha mamante ti hi katahsan mong mongin. Ajeh chu ahung dingdoh ho jouse hi society level hen lang mimal level hijongle aphatna le ahoina thu jeng ahin sei u toh kilhonin ama hi sei meimei hilouvin ahi mong mong ahin, lhang sunga dinga nungah vetton thei tah ahi jeh hin kei jong keiho anute ho jong hi achung uva kakipah lheh jeng uvin, hijeh chun tuni nikho hin lentah hi hijongle anu jong hung dingdoh hen lang, lentah hi hijongle hiche kongtong hi kahin peh ding u ahin, ipi jeh a hiche hi kapeh got u ham ti chu nahet lou maithei u ahi. Khovei khangvei le hiche konga hi nao ahin sil ding ahi ti chu, hiche ding jeh a chu kahin gon u ahi ti chu mipi hon in hetpeh leu chun phante. Pathen in nakeng neina a, inchen louchen a, vang le hamna pe hen lang, cha le nao a Pathen in phattheina boh tauhen ti chu nanu ten kahin vailhah nau hin tin, keiho phat hichan chu hitante, kakipah e. Amen, kilom tahtah. Thilpeh nahin neinau chunga kipa thu kahin phongin, tuin Songpi Area KSO ho le Saya ho achom chom a naman diu ham, thakhat hidi ham, nangho phat hintin, chujou tengle Lhangjol JBS ham, nangho jong chu gonsan ana um leu chun phante. KSO ho le Saya ho aban ban a hung kitol dingin kahin hetsah e. Keihon phat sautah kahin lo talou diu ahin. Ama vang chu loi le pai kiloikhomna lah dinga pan le loi ka ngailut khat u ahi jeh chun chang khat chang ni seilou a thil mopi jing di chu kilom kasa jep pouvin. Hichea chu Hatboi hi tuni hin kakigonna hi ahoi ahoi hin thusei ding. Hijongle choi u si chu hin sei tapong ting kisei sei hen le jole hung kimo kah le kilom mo nan sa diu. Mi homtho khat ahin, homtho mi tah khat ahin, ahina bana apanlahna chesa, apanlahna ho hi kisei hen lang le tunin kisei jou jai pon tin, achesa khat le ni jong asei tan, mi fel ahi, mi pha ahi, ti chu asei soh kei u ahitan, chubangin chun keiho Songpi Area Youth Association a jong tami jat nam khat kan kiloikhompi u hin ama jal a hi thil jat nam khat hi kasuhfel uva, chujongle ama jal a hi jat nam khat hi ka program jong lolhing peh ahi ti hi tunin hiche thuchangpa hi nakipoh a gelmol a, nanupi chenkhompi ho koma jong nasatah a pan nanlah ding hi tunia saja a kona vailhahna kanei u hin tin, adehpen in tuni program inei u hi jil le vei a boina tampi um jongle Pathen in nikho pha, nikho hoi eipe uvin. Hatboi in hitobang lunggel aneina chunga, anu le apan jong program hoitah a agon a, asuboi thei ding thil tampi a kona Pathen in eichom khen uva, kilom tah a program iman thei te ho hi Pathen koma kipa thu isei uvin, chuna bana jong tunia kin tampi kigong jongle, akin a hi kin thempu aum jin, hitobanga kin thempun jong boina hahsatna umlou a kilom tah a program te ho anlo thei jin, kin thempu chunga jong kipa thu isei uvin, hichun tunin keiho saja langa President khat hina a chu seiding tampi nei jongleng tunin pachatna sangtah kapeh nau, result pa chu themcha khat kahin sei thu ahin, thilpeh jong kanei diu ahin, KSO langa President pa jong chang khat chang ni sei intin. Loi le pai ho chu hung doh uvin lang, laiya hi ikikah mu ma hile, hung kichai mei ding ahin, tun KSO President pa chang khat chang ni sei dingin. Keiho hung kipe kit tei diu nge chang khat. Le, saya pa kimu aphat lamin, tuni le khu kin hi akichai le, igolnu, iloinu hi kum dang lha dang a ikivoppi tabang uva chu ikivoppi thei talou diu ahin. Hichun, ijouvin, chaksang lang jong kaga pha in, bubel kisung nalai hi kiha mo behseh pou tin. Phat tolpa jong them kasa mama jengin, houbung dan thenga kilha ding chu houbung department jouse kichai phat le, social lang chu achang ding mong a kihi in. Ahinla hiche komkal a chun, Block KSO President hina a, nangma in gelthem tah a District Day thumna, taona nasanpeh a District KSO ho phatna mama peh jeh in jong nachunga kipa thu kahin sei ahin tin. Isei tah ma bang uvin, nungah Hatboi hi, aphatna chu kisei ding le kisei nilhum jong le kisei nilhum jou ding ahi. Hijongle ama in jong lunglen tah in, mi kilhahna hi ni le thum lang kache tan, tuni kilhanu houlim chu gunda pen in kahe in, kakilha la la. Jongle, ama hi 2015 a KKL Songpi Block ana kiphudoh a patna hi, 2025 kum 10 lang hisap hi social a ana kiche mai tan, hiche masanga jong chu houbung langa ana lut mai thei ding ahin. Achuti ahile, asana khang chu aman chimset ahitan, ama jong khop mong mong ding ahitai. Hichun kipapi um kasa in, nute jong navang apha mama uvin, hitabang mi hi houbung chom, houbung dang chang kha le nangho vangset hiding ahin. Ahinla nangho houbung mama sunga hung lut ding hi kangaito le kan otcha uvin kan kipapi uvin. Hichun, keiho in jong, saya in memento khat akisem in, chule tutua ijou a hung houlim, saya president pa chu, outgoing president KSO jong ana hi in, tuletua hi, KSO in advisor a kajah u ahi in, hichun keiho a jong hi aman hin pedoh intin, amaho a jong aman hin pedoh intin, asim lha hi, secretary, general secretary a kajah u hi saya le KSO hi thakhat chen ahi in, ani a jong aman kisim lha kit ding ahi nge khopoi. Chule, nungah lang hon, KSO langin khamtang khat jong kan sempeh uvin. Hiche khamtang hi an choh lhung u kavet chun, Apa the thu nei le, angai na ham kati le, ahi e, chi atha e tiu. Che ta na pha lo ham ti le, ahi poi ma na kijip de tiu. Ai, pi le chu chu i lo diu, ma ba pi diu, mi lo diu ham. Chu chu hin ni keiho phat i chan chung nge intin, ama hung ding doh intin. Kate a ding kit ta le. Ai ti, akilou da, agun dat dan dan ai ti chu i jeng am. Simdohna hin nei kate. Saya pa hi kin sim kating, KSO pa hi Joint Secretary pan in sim ding ahi. Songpi Area Youth Association, Churachandpur, kipa melchihna thilpeh. Lanu Hoijahat Hatboi, Treasurer, Pathen phatbeh sem dungjuiya, nangma jong keng nei dinga got nahi tah jeh in, nalom gol changin, nangma ngailutna le jabolnan, hiche kipa melchihna thilpeh hi kahin pe uve. Chungmang Pathen in nakeng neina a hamjang nahin boh intin, nason napah cheng jong ja in hung um tahen. Songpi Area Youth Association, dated Songpi 23 January 2025. Chi President pan pi lo pi la kipa min te. KSO pen hi ken simin kate. Kuki Student Organization, Songpi Block, Churachandpur. Motto, Learn, Unite and Service. Congratulations, Hoijahat alias Hatboi, Education and Statistics Secretary, KSO Songpi Block. As a new chapter of your journey begins, know that you leave behind cherished memories and countless smiles. Your presence has been a blessing and your future is bound to shine as bright as your spirit. Best wishes for all the adventures that lies ahead. Signed by Kuki Student Organization, Songpi Block, with love and gratitude. Achaina in kin mi kan kop ji chun tuni, Hatboi in ngailutna neitah a, Thinghangjang houbung ho hung tip jin, head deacon pa chu boina jat chom chom jin ahung thei poi. Hichun tunin, hiche kin a dinga, Thinghangjang te, Thinghangjang houbung ten jong, kipa thilpeh a, asum a, themkhat ahin gon jiuvin chu kei in ngen seuvin chu pehlona khat hin nei kating. Hiche vang, hiche chu hile ama mama hin pe jing kate. Hichu Thinghangjang te, Thinghangjang houbung ho kin hung hitante. Kilom tah a, Saya ho hin, chule KSO ho hin, phat nahin manchai toh kilhonin nachung uva kipa thu kahin phongin tuin, phat hin thum achaina pen a dingin, Lhangjol JBS hon phat hin thum toh kilhonin, amahon phat hin lon tin, amahon ahin chai teng le, kipa thuseina lam hung hi ding ahitan, chutoh kilhona, inneite in, ajou a, mi upa pan ahin sei banga chu neh agon u hile kilom in na, lhacha lang ho jong chu ahithei ahile, gon tupsa na na um thei u jongle pha ding hintin, amavang chu bia chapa in thu ahin sei teng le iti neh ding ham ti vang chu ama vaihomna hung hi ding ahi e. Tuin Lhangjol JBS ho phat pinte. Amasan, phat pha eipeu Pathen thangvahna kape masapen in, anina a conductor pun phat eipeh jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, ahung khom mipi jouse nabona salam kabol in ahi. Tuni nikho a hi katohkhompiu sopu hi achan dan thenga ahung lhah nai kakipah un, keiho staff hon jong thil neocha khat beh hi pe ding kagouvin, ahin staff ho hi kabon uva kakim thei pouvin, akim chengse kahung sopun jong, akim a neigelpeh diuvin, akoma tepna kahung nei in ahi. Tun a staff chanpi ho chu, hung un lang langa, thil khat het jing ding ngaisahnan, present chu bol taute. Kapi diu hi monun, in sanpeh leu kipa um inte. Unong ka kilau te. Seikhel seival um le Pathen min in kingaidam ute, kakipah uve, chan sui tante. Ahung vaikon ho ti ding tan tin, akona, Boupate ding langa bepa in phat chomcha khat ahin thum jin, ama jong phat pi vangvai hote mipi ho. Kipa umin, Pathen lungsetna jal a program u achaina jang chan hung thei a in jal uvin, damtheina le phat pha eipeh pau, i Pau Pathen min loupi masapen in kan thangvah in ahi. Chubana tuni nikho a chulai a Hatboi ngailu a hung ho jouse jong, amou la ding lang te kahi jeh uvin, nabonchauvin amou la ding te thakhel in, kangailut nau, kajanau salam kan pe uve. Kei in seinom chu ahile, jing nikho le Old Galmori se church a kikhom ding ahitan. Hiche kin a hi, kap kipe jou kei lou ahi jeh in, jing nikho le hin Pathen in damna eipeh nauva ahile, tunia hung ho jouse jong ahung thei chan hung dingin Pakai minin kan tem uve, kakipah e. Pam thei jing e, bepa kona jing nikho a jong tunia hung ho ache thei chan, ajao thei chan, hung jao dinga tepna ahin nei toh kilhon in. Tuin, kipa thuseina lama nalut tau hitin, Pa Tonglet Becha in aphat mun hin lun tin, itale phante. Kipa umin, Pathen in ithumna le taona te ho asangin, tuni phat jong achaina lam chan geiya mai pui uva, Pa Pathen thangvah le pe uvin ahi. Kipa thu iti teng le hin, sei ding chu atam in, hijongle sot sei tapou hitin. Tulai hi koi koi kiang le thu sei sot na kivet nom pon. Nungah Hatboi hi langkhat a aphat dan, ahoi dan ihesoh kei uvin. Alhang min jong aphal dan jong ihesoh kei uvin. Amavang khat kasei nom chu, alhunna insung miten aphai ta, noise ta nabol uva ahile, belam hung pah le ti chu nahet ding hintin. Mi hi akhoh jong gel ding, apha jong gel ding, kihim dan ithip tua le chun aphapi nahin. Min monu akilhah nai banga phat se ai ti phat da ta ram ta mo phina phina chu thei behseh pon tin. Ipi hijongle, alang alang a kihim to chu in chensilna anom pen e ti chu isei doh nom u hintin. Tuchung program hi langkhat a ichin sunga kona hi ni ve lou chun, hitabang program hi kibol doh inte tiang chu tahsan umlou ahi. Adeh a, hilai hi kholhom, inlhom jong ahin, ipi ham, inlhom a hi langkhat a thil program len khat iman teng le, avat apa ahilou le thil tamtah um ji ti hi hetsa ahi. Hiche toh kilhon chun, jet le vei a, adeh a Matalam len kathei poi, Gangpi jong kathei poi, houbung a hin mi mala henlang, adang dang hijongle, angaicha kathum jouse u amahon, ilou hel a eiphalpeh jiuvin. Mi mala henlang, houbung a hijongle, achung cheh uva Pakai min kipa thu kahin sei nahi. Chule anina chun, tu chunga hi, tucha ho hi, nini jen, jana kipan ahi tauvin, tuni chan gei, tuni jong ahi kit in. Tucha kimang ho sese hin, tha le jung, lungthim le tha senga, nasatah a pan eilahpeh jal un. Amaho jeh a tuna hi ankong isokhom diu ahin. Meisala, tuisala, nasatah a pan eilahpeh jal un. Tucha ho, adeh a, achanga jong ki-eng lou. Ahung taphat chu nanupa, nanupa nang diu hita chu. Thupeh kinei dungjui chun. akom akom in ahung soh kei uvin ahile, amaho chunga jong insung mi thalheng a kipa thu kan sei kit ahi. Chule tunia athupi lang ahung lut kit tau hitin. Adia tunia Pakai a jachang Reverend ho ahin, amahon jong tunia program hi langkhat amaho jal a hi program lolhing e ti asoh kei uvin. Tuni mi tamtah kikhom u tin amaho hung tahile program chu kimang thei lou hi jeng ahi. Hichea chu amahon program a, amin kiphah dungjui chet uva aphat, aphat kitup tah ahin louvin chule Reverend Seiminlen, Matalam Land Church Pastor in jong abana ahin lo kit thotho ding ahin. Hichea chu aphat ho jouse kitup tah a eilopi jeh uvin, amaho chunga insung mi thalheng in kipa thu sangtah kahin sei kit in ahi. Chule tuni hin mipi kikhop teng uleh hin thu sehseh a aning lhing thei pon. Thu akisei le akah lah le la kilhah le ingainom kit uvin. Hiche toh kilhon chun tunin jong Lanvalui area choir ahin, chule Nu Lamneilhing, Nu Manching ahin. Amahon jong moulhahna la ahilouleh mihem a dinga kisem, mou khat a dinga kisem thahna thei ahilouleh jui thei dinga kilom tahtah Pathen vahchoi la eisahpeh uvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule ahidin tunia hung kalsong, chule pute hon jong kilom tah in phat eilahpeh uvin, apute apang papa ho le kei dinga naote ho ahi kit in, kei langa bia kapan ama khu la pute apang dan ahin. Ipi hijongle alang alanga pute hon jong phat kilom tah tunia phat mun chang ho jouse naphat u mantam tah neilopi nau, program neilolhinsah nau ahi jeh in kipa thu avelin kahin sei kit in ahi. Chule mipi ho hi igim mama jeng uvin. Keima kache loule program lolhing lou ding ahi ti pa hin agel khoh uvin. Hiche chu mipi ho jong adeh a thusei le lasa ho chu matan thipchan a tou ho pachat umpi ahin. Achaichan a thipchan a touna tou ho hi pachat umpi tai ti chu kaseidoh nom ahi. Hiche chun mi mala tulai hi vet ahile chate mission ding natohna tham ahiloule moulhah dangdang kin tamtah um laitah a. Hiche sanga nagel khoh u, tunia kihou kit a neilhahpeh jeh uvin, mi mal ho jouse nachan cheh uva kipa thu kahin sei in, Pathen in insung cheh uva phatthei naboh tauhen ti chu achaina kaseidoh nom ahi. Tun kihou jong phat chaina thilpeh neokhat kanei nom uvin. Ipi hijongle thilpeh in nei u leng chu kihou dinga phat chaina hung hidei tan. Amasan, Reverend Seijalun, Area Pastor pa in dinpeh uvin tin, kan kou sese ding den vang a, jole lim kilah lou he. Abanin, Reverend Letkholun, kin thempu a ipanpi pau, hung dingdoh kit in tin. Abanin Reverend Seiminlen, Church Pastor Matalam Land a idinpi kit u le phante. Hiche sese hi ana masat sah phat ta diu te, abibi na na khan u te. Tuna banin, ahipang le Reverend Seijalun, ama amin ni ji ding jiu ana masat sah u hitin. An ding den vo jole lim kilah lou yo. Abanin Reverend Letkholun. Letkholin. Abanin Reverend Seiminlen. Tun khat teni hung dingdoh nang, mounu, apalainu toh, lim in khat vei kilah ute. Avat nalai ho. Nge, chuchu houlhacha natong hoa ibol u hintin. Tun abanin Pa Domin conductor pa, kon tuna conduct eibolpeh u. Athem mama jengin. Program hon toltuh mama jengin, kipah lheh jengin. An ding den o do. Nakhola natou le la nang thu thua kinung kit dai tan, tua hi kei thua nanun ngai he. Abanin Lanvalui area choir ho, kho lamkai, hung dingdoh leu chun phante. Hun nia lim kilah leu he. Abanin Nu Lamneilhing. Amani a tunin la ngaitah tah a eisahpeh uvin ahile kipah lheh jengin. Hichea chu insung miten jong. Alanga chun ding o chu. Lim kilah leu he. Bol kham kham hung kibol ahi. O langa ngo. Kipah in, kihou phat ichan chun tin, ipi na le tuni hin ajou jong mi upa Thangam in ahin seitan. Tunia hi keihon jong ngailutna jal a, ngailutna inkong kabol u ahin. Hiche hi en na louva koima iche lou ding u. Ka inkong bol u hi, tu hen lang tu hijongle, tuitah a neinehpeh uva. Chule, ibonchauva ineh soh kei diuva, hung ho jouse tepna kanei ahi. Chule neh ding dan hi, hilanga khu amun an akilem jep pon, aneo jep in. Hilanga hin hung kidopsan tin, hiva itouna uva hin na. Kilou tin ne che u tin, hilanga ho hin. Chule cheva hi khotsilna kisem in, na. Cheva khun kisoh mo tin, chule hilanga hin keh khat in neo tin, hilanga ho, polanga aval sese lang khun ne tan tin na. Hiche chu tunia an neh ding dan themkhat chu isei tou hin tin. Ipi jongle tunia program imanna ho uva hin kipah kasa lheh jengin. Mihem ihiuvin. Insung mite a kona lhinlelna tamtah namudoh diu katahsan in. Hiche jouse se chu nasel mang ding u. Na-im mang ding u. Aphacha cha nasei ding u, ase khat cha nasei talou diu ahi. Kalhinlelna ho hiche chu mipi koma achaina tepna kanei ahi. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Thil khat ana kihei jep in, Golhang Mangneo, Hatboi dinga anaopa, kei jong phat khat kamang ding atin, a-u ipi a lhah got ham, ipi a bolpeh got ham kahepon, phat chomcha khat hin mang vang vei nge ti jeh in ama phat kahin pe ta ding. Tua chu kei mina kahung pot vang ahi, khosung Youth Department a hung pot kahin, chule abul a pat in ahoulim tin chengin, aseipha, aseipha, kaseipha dem, kadem hih dem. Hijongle, keihon jong kipa thilpeh kabolpeh uvin, Ngulloimol Youth Department in, kum 7 sung, kum 6, a memento hi hin simlhahna hin nei kating. Kakap ta diu. Mangmo thilpeh, Ngulloimol Evangelical Youth Department LLPA, Miss Hoijahat, EYD Ngulloimol in, kum 2017 a pat kum 2023 chan, tong ngaitah le gunchu tah a khanglai secretary nahin puhna, chule Ngulloimol Youth Department a committee member nahina jal in, kipa thilpeh le hetjingna dingin hiche mangmo thilpeh kahin peuve. Pathen in natoh nathamna lam jouse a phatthei naboh jing hen. Hiche hi, hiche a kijih ho chu ahi jingin. Chule mabana jong, alhunna dinga jong nom asah ding katahsan mama jingin. Ipi hijongle tuhin ama changtan thi hung lah u le. Kan deisah in hung dinpi uvin lang. Kipa umin, in hethem uvin lang, ka kihom tup mo jal jingin. Chairman pa jong chu ana boi jap jap in, cha chu kei, chairman jong kei poi in, khanglai secretary mei mei kahi bouvin. Ahinla thil dang dang toh ka kop jeh a, phat ho chu, hita hi, aphat lou chang tah kan lah kha hin tin, gilkel i um uva jongle na kihethem ding tin, na kingaidam hitin. Jongle hichan hi kei phat hin tin, kasei hi kasei bal um le kingaidam hitin kasei kha ho, ahilou ahile thilpeh nate ho Pathen in boncha diuvin phatthei boh peh tauhen, chan chu kei phat tan te kipah e. Phat lam am lheh jengin thil khat ka ga hei in. Ka pongsa ka pu le kan so le kan het doh ahin. Ngaloi Relief Camp RC ten dangka 1000 chu, vahsi in pipi tete uvin atiuvin. Ama hin ipi ra bol, ama hin atam mo siu le lang khat a ana boipi thou hin. Abang le jan baro le kisuhtu ji hen Ngaloi a khu. Ahi tabang a chu numei ra hangsan mong mong kasa hi. Numei ke khat ni khu jin le kot phung jong kal ngam lou hi. Jan khat chu baro aman lhung kei baro makhai kalhun na. Iti chun adammo am phat le nasatah a ama jong angailut dan u ahin. Api le Hatboi in cheng kisan le pan te. Henge, henge, ai pa kilo pon te. Hitabang hi kimang kha jing jongle, avan ngen ahi ding chu tahsan um ahin. Anni hi themkhat seitu ta, ajeh chu bongsa nelou ding vohsa min na, sa nelou ho dingin nga kihon e ti chu nahe uvin ahijongle, atam jon ipi ham, sa van kinep theilou tin imo che che uvin na, naho ding gelna kihon e ti chu kan phondoh in tin. Chule, Hatboi hin thil khat, houbung te hi ipi ham, vailhahna khat anei nom le kilom in ti chu, keiho phatna chaina mong mong hitante. Avana na la seira tauvin kate kiphat lam ahi. Ngaloi langa houbung lam u pu khat penpen in hing sanpi leu chun phante. Okay. Nani a nehung han lo, na kikou to ani, na kisem o ani. A kisem o mo chan ya kou ro de jeng e. Keiho phat che chan mong mong chu sa taute, akipah e. Phat kha taona hi, Pastor Reverend Seiminlin Haokip, Church Pastor, Matalam Mulen Baptist Church in ahin man ding ahin, hiche masang chun ken jong kiphatlamna thu le kipa thu neokhat kasei nom in, chang khat le ni hin sei vang veng kate. Kipa thu chu ahile, akhatna amasapen in, tuni program kin gonna a, adia in neite in sound kitup tah a ahin gon u hi in neite, kin neite chunga kipa thu kaphong in ahi. Ajeh chu, kin neite dih dih hi, pute hi aboncha keiva hi thu asei u le a-o kija thei behseh lou ahi. Hijongle tunin athusei jouseu, sound gingsel a ahin gon jeh uvin ija thei soh kei uvin hichun kin neite chunga kipa thu kaphong e. Abana tunia kilhanu jong pachat umtah ahilou ahile kisonpi umtah nungah hi toh kilhonin kipapi um lheh jengin ahoulim ho jousen aji nei ding ikipapi soh kei uvin chule, ipi ham, itna, ahilou ahile lhisu dehduh a lhahna hilou hela kipah tah a ilhah thei uva, ikipapi jal uvin, houlim ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, chule Hatboi chunga jong amatah jong ahung houlimna a, kilom tah a, lunglen tah a ahung houlim thei jeh in achunga kipa thu kahin phongin, aban le tunia conduct kahina sunga hin kakisonglal lheh jengin, ahi chu Ngaloimol houbung ho ahin, chule insung miten deisahna jal a phat homto ding conduct a ahin gon u hi langkhat a kagel a hile kakipah in, langkhat a kagel a hile kipat lam lheh jengin, hijongle deisah in chan, Program Making Committee ho chunga kipa thu kahin phongin, hichea bana mipi ho koma kiphatlamna thu chu ahile, program khat a ijao tengle conduct ho hin kah kah lah le nuina, totna ahin sem jap jap u le anopna khat aumin na. Ahinla hitobang tot bol thei, tot sem thei kahilou jeh chun tunin kum gothah in kahin tousah uvin, phat sotpi tah kahin tousah uvin, hichun kakiphatlam lheh jengin, mipi ho jouse chunga ngaidam kahin thum e. Chule bolkhel, suhkhel kanei khah jongle, Pakai mina nei hetthem uva, nei ngaidam ding uvin kahung tauve. Chan chu chomcha kahin phon hintin, tuin phat khana le ankong taona mang ding Reverend Seiminlen aphat mun ana pe tau hite. Tuni kin gon lolhinna eipeuva hatchungnung i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tou tou nou jong sot thim tan, i lal tah diu tahsan in i bonchan ding u tin ho jouse thalhengin ken Pathen thangvahna nei kate. Taute. Vangbohna le phatthei chamkim kamu nau, vana um hingjing ka Pau Pathen, na lungsetna nangman neichan uva, tuni ka sopinu, ka naonu, ka loinu, nungah Hatboi, nangma mina houdan thenga lhahdohna le vangthum pehna kin gonte ho lolhinna neipeh jal uvin Pathen, Hallelujah tin kipa thusei nangma kahin thangvah uvin ahi. Tuni kahung kiloikhom nauva nangma deilou kabolkhel u, kaseikhel u, katohkhel u um le lungset tah a neingaidam diu nakoma katao uvin ahi. Amavang Pakai tuni a nalhacha pua a kona kiseidoh, navahchoi la kisadoh, nathu ho hi adeh a kasopinu le keiho jouse a dinga phatthei channa hiding jong nakoma katao kit uve. Pakai Pathen, tuni kin kahin chai uva kahung kilhahdoh teng uleh, tuni a insung miten ngailutna ankong ahin gonte ho kahin umkhomna diuva kaneh diu ante jong Pathen nangin neisuhtheng peh uvin lang, keiho jouse a dinga damna, kipana, phatthei channa ankong hidingin nangin kaneh diu phatthei boh tin nakoma katao uve. Chuteng le Pakai, tuni a ngailutna jal a hung kalsong ho kahung kondohna mun u, hitia kin jouse kichai tengle kale jot kitna diuva, lamkah twikah a, hitia chu boina imacha umlou hela, kahung kondohna cheu nangin neipuilhung kit diu nakoma katao uvin ahi. Jona eipehna chunga nangma thangvah a, mailama eipui kit diu ngaicha a, chonsetna kana um laitah uva, Calvary Cross a thisan manlutah a lhatdoh u, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Hello. O mangpha, sana khang manlu, goupi Nei veng u te, achaina ding tai. In jouse, ichaina lam u ahi, kakilhon in, phat ho jouse, in chaina ti kilhon in, tuna hi Puipa Kaslamang, ani bol thua, ahitan. Jan lha in, nangho jong, pute ho, thupi dungjui bangin sei ngai tah in nang vaikon uvin ahile, nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Jan lha nahin po chu ahile, nang khat in nahin po chang sil tin sei katin. Nang vaikon nau chu ahile, lutom lai sung nahin po. Abanin dah dingin belkang khap ko ham. Belkang khap ko khat nahin po uvin. Khi chu ahile, khi nahin po uvin. Na. Dangka 70,000 toh nang vaikon na. Na, ichan chu ijat chu na da na. Hiti chun nang vaikon dungjui u chun, pute hon jong kana kihou uvin. Hiti hin bolpeh taute, ti chu kivailhah tauvin, kakinopto tauvin na. Keiho lhangpi a min hi Jogi ahin. Jogi lah hin langkhat in, Silpi lamkai jin dangka 50,000 na. Asimin alamkai akiti teng chun eiho kasam dungjui a meikhai ngai hin na. Hichu meikhai chu tun nan koi thei vai tan na. Hichu, hichu chu ameikhai le Joni tina ta chu. Na, dangka 50,000 toh chu ameikhai le api lamkai na, Joni ahitan. Hute le 20,000 mo ahi na. 50 la chu, 70 la chu, 50 la ro le 20 mo ahi. 20 chu 5,000 hi silgol khat khat na kakai u le, silgol li na. Hute le ijat tam. Jou ni, jou thum, jou li, jou nga, jou gup na. Jou gup hi nakhum doh tauve ti chu tute ho koma, ibil vai kiba diu va kasei doh nom ahi. Hute le tua hi jou ni hi naba ve ti pa chu, tunia tute ho koma vailhah nom chu, jou gup nakhum doh uvin, chule jou ni naba ve ti pa hi kivailhah nau ahi. Hiche chu man le mol thua phat chomcha kivailhah nau. Chule thupi kile kihetsah nau chan chu tante. Tuna ipi le inkong i um thei u ahitan na. Inkong na dingin keima taona hin mang kate, chuchu na. Inkong na um thei u. Kakipah uve Pakai, nalungsetna le nangailutna neichan uvin. Nangman Pakai, program Pakai kamansah nung uva jong, pu le pa dinga Pakai nangman custom chondan phatah neipeh uva, tuna jong chu sutkhom thei dinga neikoi jal in kakipah uvin namin loupi kathangvah uve. Pakai nangman tute hung vaikon dohna, nangma lolhing tah a vaikon thei a nakoi jing jong, naphattheiboh nahi ti kahet jin namin kathangvah kit uve. Hiche ahung vaikon nau toh kilhon in Pakai, pute hon jong kangaito uvin Pakai, nangman hiche lai hin Pakai, ahung vaikon nau ahung lolhin bang uva hi Pakai, akile lang vang lolhinna tah a nangman Lhagao Theng thilbol theina chu umpi dingin nahenga katao kit uve. Pakai, chondan phatah tah neipeh u toh kilhon in Pakai, nangman hitobang chondan khandan ho Pakai, khonung khoma jongle tu le cha, pi le pu hina kingailutna pun toupeh theina dingin, nangman tahsa damna neipeh uva phatthei neiboh diuvin nahenga katao kit e. Tua hi Pakai nangman kaneh kadon le ho neisuhtheng peh uvin, tahsa damtheina kanehna diuvin phatthei bohpi diuvin tin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Nge chi choi te na. JB thingdan tate, amai thei thei mu te. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lungthaina in. O, o Lingchitan boinu. Kei nei dingin sol ta e. Hamjang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom e. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lungthim in. O, o Lingchitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sul na le te. Khat beng u te, achaina ding tai. Pakai lunglhaina le insung mi kipana, nachan a loupi e, lolbeinu. Chun Pathen thangvah in um hen. Damsel in chetan o ka lhabe. Damsel in chetan o ka lhabe. Chenna bana nung thum ahi na. Tunia hiti a son en khing tui khing kihol theina ding tia chu na. Ana sei un chi banga chu tua hi. Ai pina le tunia pat sa hi. I chin sunga en khing tui khing ima kihol thei ham ding. En ani lungmong le lhamong a. En le tui kihol thei ham ding a tuna hi. Amani hin chi che, tui dap hi adon masat ham ding chuteng le insung na. I lut thei bep ding ti chu seidoh nom u ahi. Adang si chu hop thai te mo.